exalt your name on high. There's no other name but the name of Jesus. Hallelujah. There's power in the name of Jesus. There's life in the name of Jesus. There's healing in the name of Jesus. Hallelujah. That's the only name. That's the only name. There's no other name. Hallelujah. Hallelujah, Lord. We praise your name. ʻOku ʻikai ke toe ʻi ai ha huafa ia, ka ko e huafa pē ʻo e ʻAfiona. Ko ia ʻa e huafa lahi, ko ia ʻa e huafa ʻoku ikuna, ko ia ʻa e huafa ʻoku moʻui ai ʻa e faʻahinga ʻo e tangata. Praise your name, Lord. Hallelujah, hallelujah. Fakafetaʻi kiate koe Sīsū. Ko e ʻOtua koe ʻoku ke moʻui, pea ʻoku ke moʻui koe ʻo taʻengata, pea taʻengata. ʻIo, ʻoku fakahā he folofola ʻoku ʻi ai e ngaahi ʻotua ia ko e ngaohi pē ia ʻe he nima ʻo e tangata. ʻOku ʻi ai honau mata ka ʻoku ʻikai ke nau mamata. ʻOku ʻi ai honau telinga ka ʻoku ʻikai ke nau fanongo. ʻOku ʻi ai honau nima ka ʻoku ʻikai ke lala honau nima. Koeʻuhi he ko e ʻotua mate pē kinautolu. Ko koe pē ko e ʻOtua moʻui ʻa e ʻAfiona. Mau fakafetaʻi ko ʻemau maʻu koe. Ko ʻemau maʻu koe, ʻoku mau maʻu ʻa e meʻa kotoa pē. Fakafetaʻi ki he huafa māʻoniʻoni ʻo e ʻAfiona. Haleluia, pea ʻoku ke ʻafio koe. ʻAfio koe ʻi he fakafetaʻi ʻa ho kakai. Tala mai he ngaahi Saame ke mau haʻu, pea mau tuʻu fakataha ke mau hapai koe. Ke mau hapai koe ke ke māʻolunga taha pē koe ia. Haleluia, haleluia. ʻA e faingamālie ʻoku mau kei maʻu ke mau tuʻu ai ʻo hapai pea mau hiki ʻa e huafa ʻo e ʻAfiona. ʻA e huafa lahi ʻo e ʻAfiona. Haleluia, haleluia, Lord. Ko eni pē ʻa e faingamālie kiate kimautolu. Ke mau fakafetaʻi, ke mau fakamālō, ke mau hiva, ke mau meʻe, ke mau pasi. Fai kotoa pē koeʻuhi ke fakalāngilangiʻi ʻa e ʻAfiona. Haleluia, haleluia, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Fakafetaʻi koeʻuhi ko e Laumālie ʻo e ʻAfiona. ʻIo, ʻoku mau talitali lelei e Laumālie Māʻoniʻoni ʻo e ʻAfiona. Ngāue pē koe ʻi hoʻo founga ʻe ʻOtua. Hoko pē kimautolu ko e ngaahi meʻangāue ʻa e ʻAfiona. Hoko pē kimautolu ko e ngaahi meʻangāue ʻa e ʻAfiona, ʻEiki. Haleluia, haleluia, Lord. Fakafetaʻi koeʻuhi ko e folofola moʻui ʻoku mau ʻamanaki lelei ki ai. Mau fakafetaʻi koeʻuhi ko hoʻo tamaioʻeiki ʻa e faifekau ʻoku ke ui ke ne tūtuuʻi ʻa e folofola ʻa e ʻAfiona he kuonga fakaʻosi ko eni. Haleluia. Fakafetaʻi koeʻuhi ke fakamoʻui ha ngaahi laumālie, ke fakatafoki ha ngaahi moʻui. Ko e ngāue ʻa e Laumālie ʻa e ʻAfiona ʻi he kuonga fakaʻosi ko eni. Praise the Lord. ʻEiki, ʻoua naʻa mau toʻo maʻamaʻa e faingamālie kotoa pē ʻoku mau maʻu ke mau fanongo ai ki he folofola ʻa e ʻAfiona. Haleluia. ʻEiki, ʻa e toenga ʻo e ngāue tāpuekina ho kakai ke mau fakaʻatā kiate koe mo e loto. Loto ʻoku molū. ʻEiki, ko e loto ʻoku fie fanongo ki he folofola ʻa e ʻAfiona. Pea ke ʻomi ha loto ʻoku poto kiate kimautolu. Haleluia. ʻEiki, ʻoku mau fiefia pē. Foaki atu ʻa e kolōlia pea mo e nāunau ke fakateunga ki ho huafa. Sīsū Kalaisi ko e ʻAlo ka ko koe homau Fakamoʻui. Amen. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Glory. Hallelujah. Let's sing one more song. Please go around and shake hands to your brothers and sisters in the name of Jesus. Hiva mai ki he hiva taha pea ke meʻa lulululu fakafeʻiloaki ki he tokotaha kotoa pē ʻi Saione ʻi he efiafi ko eni. Fakafetaʻi ki he ʻOtua. this time, we have to receive our tithe and our offering. Taimi eni ke tānaki ʻetau vahehongofulu mo ʻetau meʻaʻofa ko ia ki he ʻOtua. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Fakatokangaʻi ange ko hoʻo vahehongofulu, it is a must ke ʻomai ko e meʻa ia ʻa e ʻOtua. Kuo pau, ko e fekau ia ʻa e folofola. ʻOmai hoʻo vahehongofulu, ʻuluaki fua, ʻomai ia ko e meʻa ia ʻa Sihova. Praise the Lord. Thank you, Lord. ʻIlo pē tokolahi ki ai, ka ʻoku teʻeki ai pē ke fai ki ai ʻa e tokolahi. Ko e faitotonu ki he ʻOtua, ʻoku faitotonu maʻu pē ʻOtua ia. Praise the Lord. ʻIkai ke toe fehuʻia ia. Tatau ai pē mo hoʻo taʻe vahehongofulu, taʻe meʻaʻofa, ʻoku kei faitotonu pē ʻOtua ia. Praise the Lord. ʻI he tapa kotoa pē hoʻo moʻui. Hallelujah. Meʻa ni, ʻoku ʻikai ke ke nofo ʻi he ʻaho mo e ʻaho, vakai atu ki ho hoa, kei malimali mai pē kiate koe. Vakai atu ki hoʻo fānau, nau kei vaʻinga holo pē in front of you. Ko e hā? Ko e ʻofa ʻa e ʻOtua. Mahalo ʻe ʻosi ha māhina, ʻosi ha taʻu, teʻeki ai ke ke puke, teʻeki ai ke ke ʻalu ʻo tokoto ʻi falemahaki. Ko e ngaahi lelei ia ʻa e ʻOtua. Haleluia. Fakafetaʻi. Ko e ʻOtua lelei, ko e ʻOtua faitotonu, ʻoku tau tauhi ki ai. ʻOku ʻi ai hoʻo paati ke ke play, ʻoku ʻi ai hoʻo meʻa ke ke fai, naʻe ʻikai fakamoʻui noa koe ʻe he ʻOtua. Haleluia. ʻIkai ke tauʻatāina ʻa e tangata ke fai pē ʻene tuʻutuʻuni, ka ko e ʻOtua ʻoku faitotonu ʻi he taimi kotoa pē. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Kole ke havili, tāpuekina e vahehongofulu, kae ʻumaʻā e meʻaʻofa ko ia ʻi he efiafi ko eni. Tau lotu. Tamai, mou toe hanga hake he houa ni Tamai ke fakafetaʻi, ʻofa, tauhi lelei ʻAfiona. Fai ki heʻemau ngaahi moʻui he ʻaho kotoa pē. Fakafetaʻi. ʻEiki, ngaahi lelei mo e ngaahi tāpuaki ʻoku ke fakaʻinasi ki heʻemau ngaahi moʻui he ʻaho kotoa pē. ʻIkai ke ngalo ia ʻEiki. Ka ʻoku mau hapai hake e vahehongofulu mo e meʻaʻofa kuo foaki ʻe ho kakai ʻi he efiafi ko eni. Kole pē ki ho Laumālie ke tāpuekina kinautolu naʻa nau fai e foaki fiefia he efiafi ko eni. Fakalahi e ngaahi tāpuaki ʻo honau ngaahi faleoko, ke fai ʻaki ʻenau ngaahi ngāue mo e fua e ngaahi fatongia kotoa pē. Ke langilangiʻia e ʻAfiona. ʻIa Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Kole ke tau ʻai ha pasipasi ki he ʻEiki. Let's give another hand to the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Fakafetaʻi ki he ʻOtua, fiefia ke vakai atu kiate kimoutolu. Just want to welcome you all in the name of Jesus. Hallelujah. Just want to welcome the visitors. Kapau ko e fuofua taimi eni kiate koe, mau fiefia ke talitali lelei koe he huafa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pehē foki ki he kāingalotu kiate kimoutolu, fāmili ko ia ʻa e ʻEiki, fiefia ke vakai atu kiate kimoutolu ʻoku mou lava kotoa mai ki Saione, fofonga fiefia, kei maʻu e mānava e moʻui. Praise the Lord. Amen. Fiefia ke vakai atu ko e mumui naʻe folau atu ki Tonga, ko eni ʻoku kei faitotonu pē ʻOtua, kei ʻo fakafoki moʻui mai ʻa mumui. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Amen, mumui, fakafetaʻi ki he ʻOtua. Pehē foki kia Vai, fakafetaʻi ki he ʻEiki, fiefia lahi e vakai atu ki he tongane ko eni, pehē ki hono fāmili, pehē kia Sitani mo Tina, fakafetaʻi ki he ʻOtua, mo kimoutolu kotoa pē. Henry at the back is looking young every day when he come to Jesus. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Fakafetaʻi ki he ʻOtua. ʻOku ou tui pē naʻa mou maʻu ha uike fonu ʻi he kelesi, tāpuaki ʻa e ʻOtua. Kāinga, ʻoku ʻi ai foki ʻa e good news ʻoku ou fiemaʻu ke u hanga ʻo fakahoko atu ʻi he houa ko eni kiate kimoutolu. Pea ʻi he houa ko eni, ʻoku ou fie hanga ʻo fakahā atu kiate kimoutolu, ʻoku ʻi ai e fāmili foʻou ʻoku tānaki mai ki he fāmili lahi ko ia ʻo e ʻEiki kiate kitautolu. Houa ko eni, ʻoku ou fiefia ke u fakahoko atu ʻa e fāmili ko ia ʻo Nōpele pea mo Noa Vea, ʻoku nau haʻu ʻo under mai ʻi he fakamalumalu ko ia New Life. Fēfē ke tau ʻohake ha pasipasi? Fakamolemole pē, kole atu kia Nōpele pea mo Noa mo e kiʻi fānau, fēfē ke mou kiʻi meʻa ki ʻolunga koeʻuhi ke vakai lelei mai e kāinga kiate kimoutolu, ke ʻi ai ha taimi kuo mou fetaulaki ai ʻi ha feituʻu ʻoku ʻikai ke puli. Kole atu ke mou meʻa hake ki ʻolunga, koeʻuhi kae vakai lelei atu kiate kimoutolu. Fakafetaʻi ki he ʻOtua. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Fiefia lahi koeʻuhi tuongaʻane foki ko Nōpele, maheni pē ʻi Tonga, ʻi he moʻui ki he ʻEiki. Fepulingaki he taʻu lahi, ma toe fetaulaki ko eni, fakafetaʻi ki he ʻOtua. Tāpuakiʻi he ʻEiki ʻa Nōpele. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Ko Nōpele pē ʻoku ne ʻiloʻi. Hallelujah. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Fakafetaʻi ki he ʻOtua. Ko ia, ʻoua naʻa ngalo ʻiate kimoutolu, fāmili ko eni, ke kau atu ʻi he ngaahi houa lotu ko ia, hono manatua ʻetau ngaahi kupu, ʻoku kau atu pea mo e fāmili ko eni, fakafetaʻi ki he ʻEiki. God is good. Amen. All the time. God is so good. Hallelujah. Neongo pē taimi lahi, hangē ko e ʻaoʻaofia atu ʻa, ka ʻoku kei faitotonu pē ʻOtua ia. Amen. Praise the Lord. Moʻoni e lea ko ē ʻa e faifekau. Pe ʻoku ʻuha, ka ʻoku hanga pē ʻOtua ia, ko e poto ʻo e ʻOtua naʻa ne ngaohi pē hotau ihu ke hanga ki lalo. Koeʻuhi ke ʻoua te tau fonuhia. He taimi ko ē ʻoku ʻuha ai pe te ke nofo koe ʻi ʻapi koeʻuhi ʻoku ke ilifia. Naʻa faifai ʻoku ke haʻu kae fonuhia ho ihu. ʻOku kei hanga pē ʻOtua ʻo ngaohi e meʻa kotokotoa pē ke fakaʻofoʻofa. Praise the Lord. Amen. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko ʻetau Bible study ʻi he Wednesday, ʻi he ngaahi feituʻu ko ia ʻoku fakahoko ai. Pehē foki ki he polokalama ko ia ʻa e kakai tangata, mahalo ʻoku toe uike ua ia ki ai, ka ʻoku fiefia pē ʻa Vai ke fakamanatu atu kia moutolu kakai tangata, ʻi he Tokonaki fakaʻosi ko ia ʻo e māhina ni. ʻA ia ʻe fakahoko ia ki he ʻapi ko ia ʻo Vaitomu. ʻOku ou tui kuo mou ʻosi ʻiloʻi kotoa pē, kapau ʻoku ʻikai ke ke ʻiloʻi Tuasila, ʻe toki fakahoko atu pē ʻe Vai kiate kimoutolu. Ka ko e toe mahalo ʻe uike ua mei heni, pea fakahoko ia. Pehē pē ki he kakai fefine, ʻe fakahoko ai mo ʻetau polokalama, ʻi he uike fakaʻosi ko ia ʻo e māhina ni. Fakafetaʻi ki he ʻOtua. Praise the Lord. Pehē foki ki he youth, fai ko ia ʻenau ngaahi practice ʻi he Falaite, pea mo e Saturday ko e ako hiva, pea mo ʻetau lotu. Kātaki kāingalotu, ʻoku ou fie fakahoko atu ko ʻetau lotu ʻoku fai he 5. ʻOku ʻikai ke fai 5:30, pe ko e 6, ko e 5 ʻoku fai ai ʻetau lotu. Kole atu kiate kimoutolu ke mou kātaki, ka mou vave mai. Mei he pongipongi ʻo aʻu ki he hoko ko ia ʻa e 3, ʻoku ou tui au ko e fuʻu taimi lahi ia kuo ʻosi lava pē hoʻo kuki, ʻo fai hoʻo kapau ʻoku ke maʻu meʻatokoni, ʻosi ko ia pea ke teuteu leva ʻo lava mai. Ko e meʻa lelei ʻetau kamata fakataha. Amen? Pea ko ʻete tōmui mai ʻata kuo ʻosi kamata worship, ʻoku te ongoʻi ke tau konga pē. ʻIkai kehe ko e anga ʻeku moʻui ʻaʻaku, ka ko ia ʻoku ou kole atu, mou tulituli mai ke tau kamata fakataha ʻi he 5. Hallelujah. Praise the Lord. Kapau ʻoku ʻikai ke ke fiemālie ki ai, pea ke kuikui ʻo fakahoko ki lotu, ke kole ki he ʻEiki ke fakamolemoleʻi koe ka ke tali e meʻa ʻoku ʻoatu. Hallelujah. He tala pē mei Sānuali ki Tīsema, ʻa ʻetau foʻi fanongonongo ko eni. Ko ʻene kamata pē ko ē, tuli mai 5. Ko e ʻalu atu pē ia, ʻosi pē foʻi Sāpate ua, foki ki he 6:30. Te u toki ʻalu pē he 6:30, te u ʻalu atu au ia kuo teʻeki kamata ia. ʻIkai ke hano kovi ke ke haʻu ʻo tangutu hē, ʻo fai haʻo kiʻi fakalaulauloto. Lau haʻo kiʻi folofola. Ko e meʻa lelei te lava ʻata ki Saione, ʻEli. He ʻosi heni e kau hiva nau tātā, nau toe ngaahi hiva. Te fakalaulaumālie, ko e fakalaumālie. Fakalaumālie. So ko e maʻata fakalaumālie ʻaupito maʻata he ʻaho ni ʻene haʻu fanongo ki he ngaahi hiva. Praise the Lord. Ko e bathroom, ko e toileti ʻa e kakai fefine, ko e loki lahi ʻoku ʻikai ke ngāue. Ko ia ʻoku kole atu kiate kimoutolu, ʻoua toe ngāueʻaki e loki ko ia. Pea kole atu kiate kimoutolu ngaahi mātuʻa, ngaahi faʻē, kapau ʻuhinga eni ki he iiki ko ē kau leka. Kapau ʻoku siʻi fie ʻalu hoʻo kiʻi tama, Pea ke meʻa atu mo ia koeʻuhi ke ke vakai lelei pē ki he anga e ngāueʻaki e pepa, taimi lahi fuʻu lahi ʻenau hanga ʻo ʻai ko ē pepa poloka leva. Ka tokangaʻi ange ʻoku ʻikai ko tautolu pē ʻoku tau ngāueʻaki, ka ʻoku fiemaʻu ke tau tokanga, he ko e fakatokanga ia ʻoku fai mai ia kia tautolu. Koeʻuhi he ko tautolu ʻoku tau ngāue fakaʻosi ʻaki. Pea ko ʻetau ngāue fakataha, ʻoku mahuʻinga, he kau lelei ai pē ia ki he ngāue ko ia ʻoku tau fai. Ko ia ʻoku kole atu kiate kimoutolu, tau toe tokanga ange ʻi he tafaʻaki ko ia. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Kole atu ki he Sunday school kids, please come forward. Mou lava mai ki muʻa ni koeʻuhi ke tāpuakiʻi kimoutolu, fānau, kimuʻa ke nau lava atu ki heʻenau Sunday school. Haleluia. Fakamālō atu koeʻuhi ko e ngāue ko ia naʻe lava ʻi he uike kuo ʻosi ʻi he fai meʻatokoni, pea pehē ki he kau Sunday school, e ngaahi ngāue naʻa mou fai, ke siʻi fakalāngilangiʻi ʻaki e ngaahi tamai. Fakafetaʻi ki he ʻOtua. Kole pē ke mafao mai homou nima, tāpuekina ʻa e fānau ni. Tamai, mau fakamālō ai pē kiate koe, koeʻuhi ko e fua eni homau manava, ka ʻoku mau tekaki pē kiate koe. Mau lotu ʻEiki ki he tāpuaki mo e ngāue ʻa e ʻAfiona ki heʻenau moʻui. ʻEiki, ʻoku mau lotu koeʻuhi ko e ngaahi folofola, ko e ngaahi hiva, ko e hā ʻEiki ha ngaahi meʻa te nau fai ʻi he ʻaho ko eni, tuku ʻEiki ke tataki ki ai ʻenau tokanga koeʻuhi ko e ʻAfiona. Tāpuekina mai e kau failautohi, fakalahi ʻa e poto fakaʻotua, ʻilo mo e maama, mo e kātaki kiate kinautolu, koeʻuhi ko e fānau ko eni. Tekaki atu ai pē ʻenau moʻui he lolotonga ni mo e kahaʻu, ke ʻaʻau pē ʻia Sīsū Kalaisi, ko e ʻAlo ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Pasipasi mai ʻetau fānau, ko ia, ʻikai ke tau toe fakalōloa he faingamālie ko eni, kole leva ke talitali lelei e tangataʻeiki palesiteni ke meʻa mai e tūtuuʻi e folofola ʻa e ʻOtua mo kitautolu. Kole ke tau pasipasi ki he ʻEiki. Praise the Lord. Hallelujah. Yes. This one. Well, good evening, everyone. Praise the Lord. I know why Henry always sit to the back there. There's plenty of seats in the front here, Henry. Hallelujah. There's also some seats up here. Praise the Lord. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Hallelujah, hallelujah. Please pray for us. We are going to Sydney, Australia next week. I mean, this week coming. Kātaki mou lotu mai maʻa kimaua, te ma folau atu ʻi he uike ko eni ka hoko mai ki Senē. To attend the conference, Life International Conference. Ko ʻema folau foki ko eni ke fakahoko ʻa e konifelenisi ko ia Life Church ʻi Australia. I'm also one of the speakers, the guest speakers at the conference. Pea ko e taha foki ia ʻo e fakaafe ke kau atu ʻi hono malangaʻi ko ia folofola he konifelenisi. So it will run from Monday until Thursday. ʻA ia ʻe kamata ia pea mei he ʻaho Mōnite ki he ʻaho Tuʻapulelulu. Monday the 18th. ʻAho Mōnite ko ia ko e ʻaho 18. So we'll be going next week, ready for the conference. ʻA ia te ma folau atu ʻi he uike ko eni ka hoko mai, teuteu ki he konifelenisi. Remember us in your prayers that the Lord will give us the word. Ko ia ke mou manatuʻi kimaua ʻi he folau ko eni koeʻuhi ki he ʻOtua ke ne ʻomi ha ngaahi folofola. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. It is important that we preach the word of God in these days. ʻOku mahuʻinga ʻaupito ki hono malangaʻi ʻo e folofola ʻa e ʻOtua ʻi he ngaahi ʻaho ko eni. Hallelujah. Praise the Lord. Go with me into your Bible. How many of you brought your Bibles with you? Toko fiha ʻiate kimoutolu naʻa mou haʻu mo hoʻomou folofola? Hallelujah. Always bring your Bibles with you. Mou kātaki ʻo haʻu maʻu pē mo hoʻo Tohi Tapu. Amen. Amen. I always say to you, it's good to bring your Bibles with you to church. ʻO hangē ko ia ko ʻeku faʻa tala atu, ʻoku lelei ke mou haʻu mo hoʻomou folofola ki he lotu. Hallelujah. If you have it in your iPhone, that's great, or your iPad. Or if not, bring the book, the Bible. ʻOku lelei pē kapau ʻoku ʻi ho iPad pe ko hoʻo telefoni. Kapau ʻoku ʻikai, ʻoku toe lelei ange ke ke haʻu pea mo e Tohi Tapu. Here's how important it is. Ko eni ʻa hono mahuʻinga ʻo e meʻa ko eni. Is that when I read to you the scripture, Taimi ko ē te u lau atu au ʻa e folofola, you can check it whether it's correct. Pea ke hanga ʻo vakaiʻi ia pe ʻoku moʻoni. All right? Praise the Lord. Because there are many people who twist the word of God. He ʻoku tokolahi ʻa e kakai ʻoku nau hanga ʻo feʻi ʻa e folofola ʻa e ʻOtua. And it's not the right word. Pea ʻoku ʻikai ko e lea totonu ia. And in our days, we need to know the word of God. Pea ʻi he ngaahi ʻaho ko eni ʻoku mahuʻinga ke tau ʻiloʻi totonu ʻa e folofola ʻa e ʻOtua. So the only exception for you not to bring your Bible, ʻA ia ko e meʻa mahuʻinga pē kiate koe ke the only exceptions for you not to bring your Bible, ʻA ia ko e meʻa pē ke ʻoua te ke haʻu mo hoʻo folofola. If you memorize the Bible from Genesis to Revelation, then you don't need to bring your Bible with you. ʻO kapau ʻoku ke ako maʻuloto pea ke maʻuloto ʻa e folofola pea mei Sēnesi kia Fakahā pea heʻikai te ke toe haʻu koe mo hoʻo folofola. You understand what I'm saying here? Ke mahuʻinga, ʻoku ke mahinoʻi e meʻa ʻoku ou lea ʻaki. So if I ask Stanley to read me John 3:16, he probably can't read it. Kole ange kia Stanley ke ne lau mai ʻa Sione vahe 3 veesi 16, te ne lau mai. Because he doesn't have a Bible with him, unless he memorized that verse. He ʻoku ne ʻosi ako maʻuloto ia ʻe ia. Hallelujah. So that's why it's important. So if I point to you to read me that scripture, you better read me that scripture. Tala atu ke ke lau mai ʻa e foʻi veesi folofola ko ē, totonu ke ke lau. Hallelujah. Amen. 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 We are Christians, right? ʻIo, ko e Kalisitiane. We are followers of Christ, right? Ko e kau muimui ʻa kitautolu ʻa Kalaisi. We love to carry the word of God with us. Amen. ʻOfa maʻu pē, tau saiʻia maʻu pē ke tau ʻalu maʻu pē pea mo e folofola ʻa e ʻOtua. Praise the Lord. See, I have the word of God in my iPhone. I also have it in my iPad. ʻOku ʻi ai e folofola ʻa e ʻOtua pē. I also have a Bible at home, a book. Pea ʻikai ke ngata pē, haʻu pē mo e Tohi Tapu ʻa ia ʻoku ʻia Neti. Neti's got the Tongan Bible here. ʻA ia ko Neti ʻoku ʻi ai e Tohi Tapu faka-Tonga. Because she doesn't know how to use her phone. So she got the Bible. Praise the Lord. Amen. Amen. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. So if you have your Bibles with you, turn with me to the book of Mark, chapter 2. Vakai ki he tohi ko ia ʻa Maʻake, vahe hono 2. Verse 1. Veesi ʻuluaki. And again he entered into Capernaum after some days, and it was noised that he was in the house. Pea hili ʻa e ngaahi ʻaho, pea toe ʻalu ia ki Kāpaneume, pea kuo ongo atu ʻoku ʻi he fale ia. And straightway many were gathered together, insomuch that there was no room to receive them. No, not so much as about the door. And he preached the word unto them. Pea fakataha leva ʻa e fuʻu tokolahi, naʻe ʻikai ke faʻa hao ki he fale, pe ofi ki he matapā, pea malanga ʻaki ʻe ia ʻa e folofola kiate kinautolu. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Jesus traveled from town to town preaching the word of God. Naʻe ʻalu ʻa Sīsū, pe naʻe fononga ʻa Sīsū mei he kolo ki he kolo, ʻo ne malangaʻi ʻa e folofola ʻa e ʻOtua. His mission was to seek and to save that which was lost. Ko ʻene ngāue fakamisiona ke kumi ʻa ia ʻoku mole. And to preach the gospel of the kingdom. Pea ke malangaʻi ʻa e kosipeli ʻo e puleʻanga. This was something that it was so dear to the heart of our Lord. ʻA ia ko ha meʻa ia ʻoku ʻoku ongo pea ʻoku mahuʻinga ki he loto ʻo e ʻOtua. Is to preach the gospel of the kingdom. Ke malangaʻi ʻa e kosipeli. There are many gospels. ʻOku lahi ʻaupito e ngaahi kosipeli. There's the gospel of healing. ʻA ia ko e kosipeli ʻo e fakamoʻui. There's the gospel of prosperity. Ko e kosipeli ʻo e fakatumani. Many people preach that. Tokolahi e kakai ʻoku nau malangaʻi e ngaahi kosipeli ko ia. And there are so forth many gospel, gospel of faith. Pea ʻoku lahi ʻaupito mo e ngaahi kosipeli, kosipeli ʻo e tui. Hallelujah. ʻA e ongoongolelei ʻo e tui. Hallelujah. Many of those things that many people preached. Pea lahi ʻaupito mo e ngaahi meʻa ʻoku malangaʻi ʻe he kakai. But the thing that Jesus wanted to preach Ka ko e meʻa ʻoku fiemaʻu ʻe Sīsū ke malangaʻi was the kingdom of God. Ko e puleʻanga ko ia ʻo e ʻOtua. The rulership of God upon man. Ko e puleʻanga ko ia ʻo e ʻOtua ʻoku ʻi he tangata. That the kingdom of God comes down and operate here on earth. He ko e puleʻanga ko ia ʻo e ʻOtua ʻoku hoko mai ia ki māmani ʻo ngāue ia ʻi māmani. And the demonstration of the gospel of the kingdom is through the power of the kingdom. Pea ke fakahaaʻi atu ko ia ʻa e ongoongolelei ko ia ʻo e puleʻanga, ko e mālohi ko ia ʻo hono puleʻanga. Hallelujah. So the power of the kingdom Pea ko e mālohi ko ia ʻo e puleʻanga manifest ʻoku fakahaaʻi atu ia through the preaching of the gospel of the kingdom. Fou ʻi hono malangaʻi ʻo e ongoongolelei ʻo e puleʻanga. Hallelujah. Praise the Lord. Now Jesus entered into Capernaum. Pea ʻi he taimi ni ne aʻu atu ʻa Sīsū, ne hū atu ia ki Kāpaneume. And he went into a house. Pea ne ʻalu atu ki ha fale. And in this house, Pea ʻi he fale ko ia, hallelujah, the Bible tells us that it was noised that he was in the house. Pea tala mai ʻe he folofola, naʻe ʻiloa ia ʻoku ʻi he fale. Praise the Lord. The presence of Jesus makes a whole lot of difference. Ko e lotolotonga ko ia ʻo Sīsū ʻoku ne hanga ʻo ngaohi ʻa e ngaahi faikehekehe lahi ʻaupito. The presence of Jesus in your life Ko e lotolotonga ko ia ʻo Sīsū ʻi hoʻo moʻui will make the difference te ne fakahoko ia ʻo fai ʻe ia ʻa e faikehekehe ʻi hoʻo moʻui. The presence of Jesus in your family Ko e lotolotonga ko ia ʻo Sīsū ʻi ho fāmili will make the difference in your family. te ne fai ʻe ia ʻa e meʻa kehe ʻi ho fāmili. The presence of Jesus in your workplace Ko e lotolotonga ko ia ʻo Sīsū will make the difference ʻi ho ngāueʻanga te ne fai ʻe ia ʻa e meʻa makehe ʻi ho ngāueʻanga. The presence of Jesus in your life Ko e lotolotonga ʻo Sīsū ʻi hoʻo moʻui will make the difference in your life. te ne fai ʻe ia ha meʻa makehe ʻi hoʻo moʻui. Until Jesus comes into the house, Kae ʻoua leva pē kuo aʻu mai ʻa Sīsū ki he fale, nothing changes. ʻo ʻikai toe ha meʻa ia ʻe liliu. Nothing will make a difference. Hala ke ʻi ai ha meʻa te ne fai ha liliu. But until he comes into the house, Kae ʻoua leva kuo aʻu mai ia ki he fale, things begin to happen. Hallelujah. kamata leva ke hoko e ngaahi meʻa. Miracles begin to happen. Kamata ke hoko ʻa e mana. Praise the Lord. Amen. The Bible tells us that it was noised. Tala mai he folofola, Hallelujah. ne ʻiloa ia. Praise the Lord. There were noise. Noise. Ne ʻi ai ʻa e longoaʻa. Hallelujah. Amen. Noise. Ne ʻi ai ʻa e longoaʻa fau. Yes. There was a noise Ne ʻi ai ʻa e longoaʻa ʻi he fale. in the house when Jesus comes in. Taimi ko ē naʻe hoko mai ʻa Sīsū ki he fale. Praise the Lord. I remember one evangelist who was preaching the gospel of Jesus. ʻOku ou manatu naʻe ʻi ai e fakaʻevangeliō naʻa ne malangaʻi ʻa e ongoongolelei ko ia ʻa Sīsū. And some of them says, "You are too noisy. Pea pehē ʻe he faʻahinga niʻihi, ʻoku ke fuʻu longoaʻa. You're making so much noise. ʻOku fuʻu lahi hoʻo longoaʻa. You're preaching the gospel, it's too noisy. Ko hoʻo malangaʻi ongoongolelei ʻoku fuʻu longoaʻa. Why can't you preach it quietly?" Ko e hā ʻoku ʻikai te ke malanga fakalongolongo ai? And this preacher, Pea ko e tangata malanga ko eni naʻa ne pehē kiate kinautolu, he says to them, "Well, if you want to a place that is quiet, Kapau ʻoku mou fiemaʻu ha feituʻu ʻoku longonoa, fakalongolongo, take your chair toʻo ho sea, and go down to the cemetery pea ke ʻalu atu ki faʻitoka, and sit over there, pea ke tangutu ai, and it is a quiet place." Pea ko e feituʻu ia ʻoku longonoa mo. Because the dead, they don't praise God. He ko e mate ʻoku ʻikai te nau fakafetaʻia ʻa e ʻOtua. The Bible tells us that let everything that has breath Tala mai he folofola, ko e meʻa kotoa pē ʻoku mānava ke ne fakamālōʻia ʻa e ʻOtua. Hallelujah. And he said to that man, "Man, mister, Pea ne pehē ki he tangata ko eni, you know, I preach like this, Ke ʻiloʻi ʻoku ou malanga pehē. because this place is like a maternity ward." He ko e feituʻu ia ko eni ʻoku hangē ia ko e uooti ko ē ʻa e kau fāʻele hūfanga he fakatapu. ʻA e kau langa fāʻele. Hallelujah. He says, "In the maternity ward, Naʻa ne pehē, ʻi he uooti ko eni ʻa e kau Fāʻelehu. There's a lot of noise. ʻOku lahi ʻaupito ʻa e longoaʻa ʻi ai. Mothers are crying. Tangi ʻa e ngaahi faʻē. Babies are crying. Tangi ʻa e kau pēpē. And because they are crying, they make a lot of noise. Tangi mo e lahi ʻa e longoaʻa. And it is for this one fact. Pea ko e meʻa pē taha. There is a newborn baby that is being born into this world. ʻOku ʻi ai ʻa e pēpē foʻou. He says, in the house of God, there will be noises because people are being born again into the house of God, into the place of the kingdom of God. That's why there's a noise. Ko e ʻuhinga ʻoku ʻi ai e longoaʻa. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. This place sounds like you are dead. Ko e feituʻu ko eni ʻoku hangē ia ʻoku ke mate ai. Hallelujah. Amen. If you are alive, breathe and make some noise. Kapau ʻoku ke moʻui, Praise the Lord. Mānava pea ke fai Hallelujah. ha longoaʻa. Praise God. And when he entered into this house, yes, Ko e taimi naʻa ne hū ai ki he fale ko eni. Something happened. Naʻe ʻi ai ha meʻa naʻe hoko ai. Hallelujah. Makes the difference when he comes into our church. ʻOku ne fakahoko ia. Ke tala mai ʻe ia ʻa hono fai kehekehe, taimi ʻoku haʻu au ki he lotu, taimi ʻoku haʻu au ki hoʻo moʻui, taimi ʻoku haʻu au ki he fāmili. When he comes to your life, to your family. Hallelujah. Because when Jesus comes, there will come a noise. Taimi ʻoku haʻu ai ʻa Sīsū, ʻoku hoko mai ai mo e longoaʻa lahi. Praise the Lord. Hallelujah. The Bible says that many were gathered to him. Tala mai e folofola naʻe fakataha mai e fuʻu tokolahi kiate ia. Praise God, praise God, praise God, Amen. Praise God. The Amen. gathering of the people is unto him. Ko e fakatahaʻanga e kakai kiate ia. Praise God. Hallelujah. Amen. The people should be gathering to Jesus. Ko e kakai totonu ke nau fakataha mai kia Sīsū. Hallelujah. It is Jesus that draws the people in. ʻA ia ko Sīsū ne tohoekina mai e kakai. Not me. ʻOku ʻikai ko au. Not you. ʻOku ʻikai ko koe. But the Jesus that is in you Ka ko Sīsū ʻoku ʻi loto ʻiate koe. draws the people into the place of God. Hallelujah. It is Jesus that draws you to this place. ʻA ia ko Sīsū ʻoku ne hanga tohoakiʻi mai koe ki he feituʻu. Not me. Hallelujah. ʻOku ʻikai ko au. See, if I draw you into this place, you will be disappointed. Kapau ko au ʻoku tohoakiʻi mai koe ki he feituʻu ko eni, te ke ʻita koe. Yeah, you will be disappointed. Te ke ʻita koe. Loto mamahi. Te ke loto mamahi. Hallelujah. Because I am not a perfect man. He ko au ʻikai ko ha tangata haohaoa au. Yes. Hallelujah. Amen. You are not the perfect man. ʻOku ʻikai ke ke hoko koe ko e tangata haohaoa. See, some people, they go to church in another church and they go to another church. ʻOku ʻi ai e kakai ʻoku nau ʻalu mei he siasi ki he siasi, Because there is some problem Koeʻuhi ʻoku ʻi ai e palopalema. in their life. ʻI heʻenau moʻui. They're not going because they're coming to this place because of Jesus. ʻOku ʻikai ke nau haʻu ki he feituʻu ko eni koeʻuhi ko Sīsū. People come here because of Jesus, because of the life that Christ draws them into this place. But then there are those that are, you know, they had a church fight somewhere there. And then they had a fight over there. And then they go to another place because they fight. These are all problems that are happening everywhere. Happening every church. Hallelujah. I praise God that you did not come here because you had a church fight somewhere. ʻOku ou fakafetaʻi ki he ʻOtua, ʻoku ke haʻu ki heni koeʻuhi naʻe ʻikai te ke fuhu koe, Because you did fight there. Fight with the deacon or fight with the pastor. Pe te ke kē mo e faifekau. Praise the Lord. And I hope we didn't have a black eye or something. Pea ʻoku ou tui pē naʻe ʻikai ke takaʻuli mai ho mata. I remember, you know, one man, he did not like the pastor. ʻOku ou manatu naʻe ʻi ai e tangata ʻe tokotaha naʻe ʻikai ke saiʻia ʻi he faifekau. And is Melolin, his brother. And Tuongaʻane ʻeni ʻo Feko, so he, tuongaʻane foki ʻeni ʻo Melolin. He fought with the pastor. He punched the pastor. ʻA ia naʻa ne fuhu mo e faifekau pea ne tukiʻi ʻe ia e faifekau. No doubt, there are things that are happening even on Facebook. ʻA ia ʻoku lahi ʻaupito e ngaahi meʻa ʻoku hoko hangē pē ko ia ko e Facebook ā. You know, pastor preaching and someone at the back, he says, "No, I don't believe that." ʻE malanga ha tokotaha pea pehē mai e tokotaha mei mui ʻoku ʻikai ke u tui au ki ai. And the pastor says, "Keep quiet." And he keep preaching. He said, "I don't believe that." Pea ne pehē mai, ʻoku ʻikai te u tui ki ai. When he says, "Amen," "No, I'm not saying amen." Pea ne faka, "Amen" mai, pea ne pehē mai, "He ʻikai te u faka amen." Then finally he got mad and he came down the steps and then walked up and fought with that man. Pea faifai pē pea ne hifo atu he sitepu pea ʻalu atu ʻo fuhu mo e tangata ko eni. This is not the kind of noise that we want. ʻOku ʻikai ko e faʻahinga longoaʻa eni ʻoku tau fiemaʻu. Because this is a different kind of noise. He ko e longoaʻa eni ʻoku kehe ia. When Jesus entered into the house, a different kind of noise happened. Taimi ko ē hū ai ʻa Sīsū ki he fale, It is a noise of rejoicing. Ko e ngaahi ongoʻa kehe ia ʻoku hoko. It is a noise of believing for miracles. Ko e longoaʻa ia ʻo e fiefia, It is a noise of expectation. It is a noise of hope. Hallelujah. That people are making. It is a noise of joy because they are expecting Jesus to be someone that will provide for their needs. Ko ha tokotaha te ne fakaai ki heʻenau ngaahi fiemaʻu. Hallelujah. But not the kind of noise that we want. All right? Ka ʻoku ʻikai ko e faʻahinga longoaʻa eni ia. Praise the Lord. We don't want that kind of noise, the other noise, you know. ʻIkai ke ʻi ai ha taha te ne fiemaʻu e faʻahinga The other noise, "Hey, I don't believe you. ʻA e faʻahinga longoaʻa ko eni pehē I don't like you. ʻOku ʻikai te u tui kia koe. I hate you." That's not the kind of noise that should be happening in the church. Not even in your house, in your family. You know, where the husband and the wife making this strange noise. "I'm gonna punch you." Ngaahi he feituʻu ko eni ke longoaʻa pea te u tukiʻi koe. "Be quiet, shut your mouth." Fakalongolongo, tāpuni ho ngutu. And this is the kind of noise we don't want. ʻA e faʻahinga longoaʻa eni ʻoku ʻikai ke fiemaʻu. It's because Jesus is absent in that place. Koeʻuhi he ʻoku ʻikai ke ʻi ai ʻa Sīsū. That's why that kind of noise is happening. Ko e ʻuhinga ʻoku hoko ai e faʻahinga longoaʻa ko eni. Because Jesus is not in the house. Ko Sīsū ʻoku ʻikai ke ʻi he fale. Because Jesus is not in the family. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ʻa Sīsū ʻi he family. In your job, in your church. ʻI ho fale, That's why all these kind of different kind of noises that are happening. Ko e ʻuhinga ʻoku hoko ai e faʻahinga longoaʻa ko eni. Hallelujah. Let it be the noise that Jesus is in the house, the noise of joy. ʻA e longoaʻa ko eni ko Sīsū ʻi he fale. Hallelujah. The noise of praise, of worship. Hallelujah. The noise that brings hope into our hearts, that brings faith into our hearts. Hallelujah. This is the kind of noise. Ko eni ʻa e faʻahinga longoaʻa. Not the church fight noise. ʻOku ʻikai ko e longoaʻa Hallelujah. Ko e fefuhuʻaki ʻa e siasi. Turn one to the next to you and say, "I know that church." Tafoki ki ho tafaʻaki ʻo talaange ki ai, ʻOku ou ʻiloʻi ʻa e siasi. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Straightway the people, they gather to him. They make this noise, they come to him. Pea haʻu fakataha e kakai ko eni mo e fuʻu longoaʻa lahi kiate ia. Yes. Hallelujah. And the Bible tells us that there were no more room. Pea tala mai ʻe he folofola, naʻe ʻikai ke toe ʻi ai. See, when Jesus is in the house, Ha ʻēlia kuo fonu e fale, ko Sīsū naʻe ʻi he fale. He will draw people. Ne hanga ʻo tohoakiʻi mai e kakai. And there will be no room because people would press into the Lord. Pea ʻikai ke toe ʻi ai ha feituʻu ia ʻe ʻatā he kuo You know, my prayers for our, fonu mai e kakai kiate ia. For our church is that people would just draw into Ko ʻeku lotu ia ki hotau siasi. To the Christ that we have here, to the Lord that we have here, that they will come and press into this place. Ke nau haʻu Hallelujah. ʻo maʻu Hallelujah. Because now the light has come into the dark place. He ko e taimi ni kuo hoko mai e maama ki he feituʻu ʻo e fakapō. Hallelujah. The light of Christ have come. When Jesus comes, he comes with the light because he's the light of the world. Taimi haʻu ʻa Sīsū ne hoko mai pea mo e maama. And when he comes as the light, he will draw Pea taimi ʻoku ne haʻu ai ko e maama ia ʻoku ne hanga ʻo tohoakiʻi mai e kakai kiate ia. Hallelujah. And not only, but the place will be lit up. Pea ʻikai ke ngata ai, ka ko e feituʻu ko ia kuo fonu. The place will light up. Ka ko e feituʻu ko ia kuo maama. Oh, hallelujah. You're not hearing me. When Jesus comes into this church, comes into your family, comes into your workplace, comes through your life, you will be lightened up. Kuo maamangia hoʻo moʻui. Hallelujah. Amen. The light will come. Kuo hoko mai e maama. And it will light you up. Pea ʻe maamangia ai hoʻo moʻui. Praise the Lord. No longer will you be dwelling in darkness. ʻOku ʻikai te ke toe nofo ʻi he fakapōʻuli. No longer will you dwell under the shadows. ʻOku ʻikai ke ke kei nofo pē ʻi he ʻatā. But you will live in the light. Ka kuo ke nofo koe ʻi he maama. You will have light in your mind. Pea kuo maʻu e maama ʻi ho ʻatamai. Yes. Light in your thinking. Maʻu e maama ʻi ho fakakaukau. Light in your heart. Maama ʻi ho loto. Light in your work. Maama ʻi ho ngāue. Light in your walk. Maama ʻi ho lue. Light in your words. Maama ʻi ho lea. Light in your thinking. Maama ʻi ho fakakaukau. Light in your hearing. Maama ʻi ho fanongo. Are you listening to me? ʻOku ke fanongo kiate au? Light everywhere. Ko e maama ʻi he feituʻu kotoa pē. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. No wonder people are in darkness because Jesus has not entered in to their life. He ʻoku ʻikai ke hū atu ʻa Sīsū ki heʻenau moʻui. Hallelujah. ʻOku nau nofo pē ʻi he fakapōʻuli. Because Jesus is not in their life. He ʻoku ʻikai ke ʻi ai ʻa Sīsū ʻi heʻenau moʻui. Praise the Lord. Light in your work. Maamangia ai ho ngāueʻanga. Yeah. So whatever your hand touch is light. Ko e meʻa kotoa pē ʻoku ala ki ai ho nima ʻoku maamangia. Praise the Lord. Amen. Amen. You're not stealing. ʻOku ʻikai te ke kaihaʻa. You're not stealing money. ʻOku ʻikai te ke kaihaʻa paʻanga. You're not stealing the tools of your workplace. ʻOku ʻikai te ke kaihaʻa e meʻangāue ko ē ʻi ho ʻapi ngāue. Because your hand is full of light. Koeʻuhi he ʻoku fonu ho nima ʻi he maama. How can light mix with darkness? ʻE anga fēfē ʻa e It's impossible. ʻIkai ke malava ke fetaulaki ʻa e maama mo e poʻuli. Praise the Lord. You know, this is why there's a lot of problems that are happening in home, in church, and things like that. Because people have dark hands. Koeʻuhi ʻoku ʻi ai e kakai ʻoku fakapoʻuli tuʻu honau nima. Dark hands. I'm not saying black hands, dark hands. ʻIkai ke u pehē ko e nima lanu ʻuliʻuli. Hallelujah. Ko e nima fakapoʻuli. I'm not talking about the color of your skin. ʻIkai te u talanoa ki he lanu ko ia hoʻo kili. But I'm talking about the state of your life. Ko ʻeku talanoa ki he tuʻunga ko ia hoʻo moʻui. Dark hands. Ko e nima ia ʻoku fakapoʻuli. Full of darkness. Fonu e fakapoʻuli tuʻu. They touch the wrong thing. Luelue atu pē ho nima ʻo ala ki he ngaahi meʻa hala. Steal the wrong thing. Do the wrong thing. Kae hā se ngaahi meʻa hala. Your action is dark. Hoʻo ngāue ʻoku fakapoʻuli tuʻu. Because your life is not filled with Christ. Koeʻuhi ko hoʻo moʻui ʻoku ʻikai ke fonu ai ʻa Kalaisi. When he entered into this house, Taimi ne hū atu ai ki he fale ko eni. I'm telling you, ʻOku ou tala atu kiate kimoutolu. He makes the difference. Naʻa ne fai ʻe ia, fakahoko ia e faikehekehe. People that were living in darkness, now light is coming into their house. Ko e kakai ko ē naʻe nofo ʻi he fakapoʻuli, taimi ni kuo hoko mai e maama ki he fale. People that were hopeless, now hope has entered into their house. Ko e taimi ni kuo hoko mai e ʻamanaki lelei ki he fale. People that needed a miracle, now miracle working God is entering into their house. Pea ko e kakai naʻa nau fiemaʻu ʻa e mana ne hoko mai ʻa e ʻOtua ʻo e mana fakaofo ki he fale ko eni. Hallelujah. Praise the Lord. People that needed supply, people that has physical needs, spiritual needs, whether it is intellectual needs, whatever needs there is. Ko e hā pē ʻa e fiemaʻu ʻoku nau fiemaʻu. Now Jesus entered. He makes the difference. Pea ko Sīsū, naʻa ne hū atu, pea ne hoko ai ʻa e faikehekehe. Hallelujah. I know some of you have been praying for things. ʻOku ou ʻiloʻi You've been asking God for this and that. You had some lack, you need some finance, you need some food, you need whatever, you need a job, and you've been praying for that. Hallelujah. Kei lotu pē ki ai. Invite Jesus to come in. Fakaafeʻi ʻa Sīsū ke hoko mai. Let him come into your heart. Let him come in and take care of your affairs. Fakaafeʻi mai ia ke haʻu ia ʻo tokangaʻi hoʻo ngaahi fiemaʻu. Let him come in and take care of your needs. Fakaafeʻi ke haʻu ia ʻo tokangaʻi kina hoʻo ngaahi fiemaʻu. Hallelujah. Because he is your provider. He ko ia ho fakaai. When he comes into that house, Taimi ʻoku ne hū mai ai ki he fale ko eni. Hallelujah. Listen to me. Fanongo lelei mai. Jehovah Shammah enter into that house. Ko Sihova Sama naʻe hū mai ki he fale ko eni. Jehovah Tsidkenu enter into this house. Ko Sihova Tsidkenu naʻe hū ki he fale ko eni. Jehovah Jireh enter into this house. Ko Sihova Siaila naʻe hū ki he fale ko eni. Jehovah Nissi enter into this house. Ko Sihova Nisi naʻe hū ki he fale ko eni. Jehovah Shalom enter into this house. Are you listening to me? Ko Sihova Shalom naʻe hū ki he fale ko eni. Hallelujah. Amen. When he enters here, Taimi naʻe hū mai ai ki heni. He is your provider, enters into this. Ko ia ho fakaai. He is your healer. Ko ia ho fakamoʻui. He is your righteousness. Ko ia ho māʻoniʻoniʻanga. He is your banner. Hallelujah. He is your peace that enter into this house. Amen. Ko ia ho melino ʻana. He makes the difference. ʻA ia naʻe hoko ai ʻa e faikehekehe. Hallelujah. Amen. I don't care whether we sing good or not, whether we preach good or not, as long as we have Jesus here, he makes the difference. He brings the anointing. He is Jesus the Christ, Jesus the anointed one and his anointing. When he comes in, he makes the difference. Hallelujah. Praise the Lord. Let me tell you something. It is the anointing that destroys the yoke. Ko e pani, ko ia ʻoku ne hanga ko ia ʻo maumauʻi ʻa e ioke. Destroy. ʻOku ne hanga ʻo maumauʻi, fakaʻauha. Fakaʻauha. Hallelujah. It is the anointing, not break the yoke, destroys the yoke. Ko e pani, ko e tokotaha ʻoku ne hanga ʻo fakaʻauha ʻa e ioke. Hallelujah. Amen. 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 See, if you break something, it's still there. Kapau te ke maumauʻi ha meʻa ʻoku kei ʻi ai pē ia. If you destroy it, Kapau te ke fakaʻauha, it's no longer there. ʻIkai ke toe ʻi ai ia. It turned into dust and blown by the wind and it's gone. Liliu kotoa pē ia ʻo efu pea puhi kotoa pē ia. It is the anointing Ko e pani. that destroys the yoke. ʻOku ne hanga ʻo fakaʻauha ʻa e ioke. Removes the burden. Ne toʻo ʻa e mafasia. Hallelujah. If Jesus the Christ Kapau ko Sīsū ko e Kalaisi, enters in here, ʻoku ne hū mai ki heni, into our life, ki heʻetau moʻui, it is the anointing ko ia ʻa e of Jesus Christ, Ko e pani ia ko Sīsū Kalaisi. Hallelujah, that destroys the yoke. ʻA ia ʻoku ne hanga ʻo fakaʻauha ʻa e ioke. So whatever yoke you're wearing, Ko e hā pē ʻa e ioke ʻi hoʻo moʻui, tatau ai pē ia. Doesn't matter. He destroys the yoke. Te ne fakaʻauha ia ʻa e ioke. And remove the burden. Pea ne hanga ʻo toʻo ʻa e mafasia. Hallelujah. That's how much difference when Jesus enters in. Ko e lahi eni ʻa e faikehekehe ko ia taimi ko ē hū mai ai ʻa Sīsū. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Amen. And he draws people to him. Pea ne tohoakiʻi ʻa e kakai kiate ia. And there are no more place there. Pea ʻikai ke toe ʻatā ha feituʻu. Hallelujah. Kuo fonu ʻa e fale. And he preached the word unto them. Pea ne malangaʻi ʻa e folofola kiate kinautolu. Hallelujah, hallelujah. Amen, amen. Hallelujah. He preached the word unto them. Naʻa ne malangaʻi ʻa e folofola kiate kinautolu. I don't know what kind of words do you preach when you go to someone's home. ʻIkai te u ʻilo ʻe au pe ko e hā e faʻahinga lea ʻoku ke ʻalu ʻo malangaʻi kapau te ke ʻalu ki ha ʻapi ha taha. Maybe you preach the Tongan telephone, the Tongan wire, you know. You preach something like that. Mahalo pē te ke malangaʻi ʻa e telefoni uaea faka-Tonga. Telelōniu. You know what I mean, eh? Mou mahinoʻi pē. Only Tongans understand that. ʻA ia ko Tonga pē ʻoku nau mahinoʻi e meʻa ko eni. I mean, there is a lot of noise all around, and there's a lot of stories all around. Lahi ʻaupito e ngaahi longoaʻa mo e ngaahi talanoa ʻi he ngaahi feituʻu kehekehe. You go over there, you hear, oh, a story, another story. You hear. Ke ʻalu ki hē pea ke fanongo ai ki he foʻi talanoa kehe ia. I never heard about that, but Teʻeki ke u fanongo ai he foʻi talanoa ko ia. You go there and you, oh, it's another story there. Kapau te ke ʻalu ki hē, te ke fanongo ai he foʻi talanoa kehe ia. And if you're not careful, Pea kapau te ke taʻetokanga, all these wrong stories and all this wrong noise pea ko e ngaahi talanoa hala mo e ngaahi longoaʻa hala ko eni, will put you back into darkness. Te ne hanga ʻo fakafoki koe ki he fakapoʻuli. Yeah. And you go back and you start thinking wrong. Pea ke Thinking wrong. toe foki atu koe ki he fakapoʻuli, kamata ke ke toe fakakaukau hala. Yes? Hallelujah. We need the light of God in our life. Tau fiemaʻu ʻa e maama ʻa e ʻOtua ʻi heʻetau moʻui. Praise the Lord. Hallelujah. Jesus preached the word because the word is powerful. Naʻe malangaʻi ʻe Sīsū ʻa e folofola. The word of God is powerful. Ko e folofola ʻa e ʻOtua ʻoku mālohi lahi. It is the answer for us today. ʻA ia ko e tali ia kiate kitautolu ʻi he ʻaho ni. The word of God. Ko e folofola ʻa e ʻOtua. Hallelujah. Amen. The word of God will give us instructions. Ko e folofola ʻa e ʻOtua te ne ʻomai ʻa e fakahinohino. The word of God will give us light to our path. Ko e folofola ʻa e ʻOtua te ne ʻomai ʻa e maama. Praise the Lord. When you walk, you need the light. Taimi te ke ʻalu ai, you need the word of God to light up your path, your way. Tuku e maama ʻa e ʻOtua ke ne hulu ho hala. It is the word of God that release things that are impossible. Te ne hanga ia. Yeah. The word of God will bust down the door that is closed. Ko e folofola ʻa e ʻOtua te ne hanga ia. Open doors that you need to open for you. Holoki ki lalo ʻa e matapā ko ia naʻe tāpuni. Hallelujah. See, the word of God acts like this. Ko e folofola ʻa e ʻOtua ʻoku pehē ni ʻene ngāue. Whenever God sent his word, Taimi kotoa pē ʻoku tukuange mai ʻe he ʻOtua ʻene folofola, his word will always be successful. ʻOku lavameʻa maʻu pē ʻene folofola. The Bible tells us that when God sent his word, Tala mai ʻe he folofola, taimi ko ē ʻoku tukuange mai ʻe he ʻOtua ʻene folofola, his word never returns back to him void. Heʻikai ke foki taʻefua mai ʻa ʻene folofola. But it will always accomplish that which God sent it to do. Ka te ne lavaʻi maʻu pē ʻa e meʻa ko ia ʻoku hanga ʻe he ʻOtua ʻo fekauʻi atu ki ai ʻa ʻene folofola. Hallelujah. That's good news for you and me. ʻA ia ko e ongoongolelei ia kiate koe pea mo au. That's good news for you and me. Ko e ongoongolelei ia kiate koe pea mo au. Because the things that we cannot do He ko e ngaahi meʻa ko ē ʻikai malava ke tau fai with our physical strength, ʻi hotau mālohi fakaetangata, the things that we cannot accomplish with our own human wisdom, mo e ngaahi meʻa ko ē ʻikai ke tau malava ʻi hotau poto fakaetangata, the word of God can do it for you. Amen. Ko e folofola ʻa e ʻOtua te ne fai ia kiate koe. Are you listening to me? ʻOku ke fanongo mai kiate au? When he sent his word, Taimi naʻa ne fekauʻi atu ʻa ʻene folofola, his word will never return to him void. Heʻikai ke foki taʻefua mai ʻa ʻene folofola. But it will always accomplish that which he sent his word to do. Ka ʻe fakakakato maʻu pē ʻa e ngaahi meʻa ko ē ʻoku ne fekauʻi ki ai ʻa ʻene folofola. Can you imagine that? ʻOku ke sio loto ki ai? Hallelujah. With your life. Ke fakakaukau ki ai ʻaki hoʻo moʻui. And God sent you a word Kapau ʻoku hanga ʻe he ʻOtua ʻo fekauʻi atu ʻa e folofola into your situations, ʻi he tuʻunga ʻoku ke ʻi ai, whatever you got stuck, ko e hā pē meʻa ʻoku ke fihia ai, and you can't move or whatever, you can't, pea ʻikai ke ke malava ʻo ngāue pe ngaʻunu. You say, well, you know, I know that God can open this door, but it's impossible for me. ʻOku ou ʻiloʻi ko e ʻOtua te ne malava ke fakaava e matapā ka ʻoku faingataʻa, When he sent his word, Taimi ʻoku ne fekauʻi mai ʻene folofola. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. That's good news for us. Ko e ongoongo lelei kiate kitautolu. Because his word will open the door. He ko ʻene folofola te ne fakaava e matapā. It will never return to God void. ʻE ʻikai ke foki taʻefua mai ia ki he ʻOtua. But it will accomplish that which he sent it to do. Ka te ne fakakakato ʻe ia ʻo fai ʻa e meʻa ko ia naʻa ne fekauʻi ki ai. Hallelujah. Do you understand that? Mou mahinoʻi. Praise the Lord. Amen. So it is his word Ko ʻene folofola. that has the power. ʻOku ʻi ai e mālohi. Oh, hallelujah. Amen. Praise the Lord. Yes, amen. In the beginning, ʻI he kamataʻanga, God created the heavens and the earth. Naʻe fakatupu ʻe he ʻOtua ʻa langi mo māmani. In the beginning. ʻI he kamataʻanga. And God said. Pea naʻe pehē ʻe he ʻOtua. That's when God sent his word. Ko e taimi naʻe fekauʻi atu ai ʻe he ʻOtua ʻene folofola. Let there be light. Ke maama. And there was light. Pea naʻe maama mai. See, his word never returns to him void. Ko ʻene folofola naʻe ʻikai ke foki mai ia taʻeʻaonga. But when he sent his word, Ka ko e taimi naʻa ne fekauʻi ai ʻene folofola, it is powerful. ʻOku mālohi lahi. Hallelujah. It is a miracle working word. Pea ko e folofola, ko e mana ia ʻo fakaofo ʻene ngaahi ngāue. That which is impossible for you, Pea ʻoku taʻemalava ia kiate koe. God will make it possible through his word. Ko e ʻOtua te ne ngaohi ʻe ia ke malava kiate koe. Hallelujah. Amen. He only needs to speak it. Ko e meʻa pē ke ke fai ke ke lea ʻaki. And it will happen. Pea ʻe hoko leva ia. Praise the Lord. Amen. A centurion came to Jesus. Naʻe haʻu ha senituliō kia Sīsū. Say, "Jesus, Pea ne pehē, Sīsū, my servant is sick." ʻOku puke ʻa ʻeku tamaioʻeiki. And Jesus said, "Okay, let's go to your home." Pea pehē ʻe Sīsū, ʻoku lelei ke tau ʻalu ki ho ʻapi. And the centurion stopped Jesus. Pea taʻofi ʻe he senituliō ʻa Sīsū. He says, "My home is not worthy for you that you should come there." Pea ne pehē, ʻoku ʻikai ke taau hoku ʻapi mo koe ke ke hū ki ai. Whatever reason that his home was not worthy. Pe ko e hā pē ha ʻuhinga naʻe ʻikai ke taau ai hono ʻapi. I understand that Roman soldiers, they have statues of their gods. Pea ʻoku ou mahinoʻi ko e kau sōtia Loma, ʻoku ʻi ai e ngaahi fuʻu tamapua ia ko honau ʻotua ia. Whether it is Saturn or Jupiter, but they have their gods. Pe ko Sātuni, pe ko Siupita, ka ʻoku ʻi ai honau ngaahi fanga kiʻi ʻotua. And I think maybe he thinks it's not worthy Pea ʻoku ou fakakaukau mahalo for the Lord to come there because he has idols in his home. ʻOku ʻikai taau ki he ʻEiki ke ne hū ki hono fale he ʻoku ʻi ai ʻa ʻene fanga kiʻi ʻaitoli ʻi hono fale. Because he believed that Jesus He naʻa ne tui kia Sīsū. is a righteous man Ko e tangata māʻoniʻoni. who can only do what God can do. Te ne fai pē ia e meʻa ko ia ʻoku fai ʻe he ʻOtua. Also, Roman soldiers, Pea pehē foki e kau sōtia Loma. they have slaves in their home too. ʻOku ʻi ai e kau pōpula ʻi honau ngaahi ʻapi foki. And maybe he seems to think that it's not worthy for Jesus to come into his home because he has slaves. Mahalo pē ko ʻene fakakaukau ko e ngaahi meʻa eni ʻoku ʻikai taau ia ki he ʻEiki ke haʻu ki hono ʻapi he ʻoku ʻi ai ʻa e kau pōpula ʻi hono ʻapi. But these are things that were happening in Jesus' days. Ka ko eni ʻa e ngaahi meʻa naʻe hoko ʻi he ngaahi ʻaho ʻo Sīsū. So whatever his reason for that, Pe ko e hā pē ʻa e ʻuhinga ki ai. I don't know. ʻIkai te u ʻilo ʻe au. But it was a reason good enough that Jesus did not go to his home. Ka ʻoku ʻi ai pē ʻa e ʻuhinga lelei feʻunga ia kia Sīsū ke ʻoua ʻe ʻalu ki he ʻapi ko eni. Of the state of his place. Koeʻuhi ko e tuʻunga ko ia That is not worthy for the Lord to come in. ʻOku ʻikai taau ia mo e ʻEiki ke ne hū ki he fale. However, Kaekehe. he said to Jesus, Naʻa ne pehē kia Sīsū. Speak only the word. Fai pē koe haʻo foʻi lea. Just speak the word only. Ke ke fai pē haʻo lea. Just speak it. Lea ʻaki pē ia. And then he said to Jesus, Pea ne pehē kia Sīsū. I'm a man under authority. Ko e tangata puleʻia au. If I say to that man, "Go," he goes. Kapau te u pehē ki he tangata ko ē ʻalu, pea ʻalu. If I say to that man, "Come," he comes. Kapau te u pehē ki he tangata ko ē haʻu, pea haʻu ia. So speak the word only. Ke ke lea pē koe. And my servant will be healed. Pea ʻe fakamoʻui ai ʻa e tamaioʻeiki. The Bible tells us Tala mai he folofola. that Jesus said Naʻe pehē ʻe Sīsū. that he marveled Naʻa ne ofo ʻaupito. that there was no faith like that in Israel. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha tui ia ʻe pehē like the faith of this ʻi centurion. ʻIsileli ʻe tatau mo e tui ʻa e tangata Hallelujah. senituliō. Praise the Lord. Now listen to me. Fanongo lelei mai. There is nothing worthy in your life and in my life ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa ia ʻe taau ʻi hoʻo moʻui, mo ʻeku moʻui, for Jesus to come into us. kia Sīsū ke hū mai kiate kitautolu. It is only through his grace ʻE fou pē ʻi heʻene kelesi, and his grace alone pea mo ʻene kelesi ʻataʻatā pē, that if he comes into your life, ke ne hū mai ai ki hoʻo moʻui. There's nothing good in you. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa lelei ia ʻiate koe. We were born in sin. Naʻe fanauʻi koe ko e angahala. David says, "I was conceived in my mother's womb in sin." Naʻe fanauʻi au pea naʻe tuʻituʻi au And I was born in sin. Manava ʻo e faʻē ko e angahala, pea fanauʻi au All of us were born in sin. ko e meʻa angahala. There's nothing good in you. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa lelei ia ʻiate koe, ʻikai ke ʻi ai ha meʻa taau pea mo koe. There's nothing worthy in you for Jesus to come into your house. Kia Sīsū ke hū mai ki ho fale. Only by his grace Kae fou pē ʻi heʻene kelesi, pea mo ʻene kelesi ʻataʻatā pē. and grace alone. He chose to do something for us. Naʻa ne fili ke ne fai ha meʻa maʻa kitautolu. And because of the faith of this centurion, Pea koeʻuhi ko e tui ʻa e tangata senituliō ko eni, to believe that he can only speak the word and his servant will be healed. Ke ne tui ke ne fai pē haʻane foʻi lea, pea ʻe moʻui ʻa ʻene tamaioʻeiki. Jesus marveled. Pea naʻe ofo ai ʻa Sīsū. Hallelujah. Now let me ask you this question. Tuku ke u fai ʻa e fehuʻi ko eni kiate koe. Does your faith marvel the Lord? Meʻa ni ʻoku ofo ʻa Sīsū ʻi hoʻo tui? Does your faith marvel the Lord? Meʻa ni ko hoʻo tui ʻoku ne ngaohi ʻa Sīsū ke ofo ai? Hallelujah. Amen. Because we as Christians, we should have faith that marveled our Lord. He ko kitautolu e kau Kalisitiane, ʻoku totonu ke tau maʻu ʻa e tui ʻe ofo ai ʻa e ʻEiki ʻo hangē ko e senituliō. Hallelujah. Amen. The kind of faith that Jesus liked. Ko e faʻahinga tui eni ʻoku saiʻia ai ʻa e ʻEiki. Praise the Lord. Whether I come or not, I can just speak the word. Pe te u haʻu pe ʻikai, ke te fai pē koe ha foʻi lea. Because he knows the power of the word. Not only that he knows the power in the word, but he also knows the authority behind the word. ʻOku ne ʻiloʻi ko e mālohi ʻi he lea, pea ʻoku ne ʻiloʻi pea mo e mafai ko ia ʻi mui. Hallelujah. It's one thing to have a powerful word, but it's another to have an authority word. Ko e meʻa ʻe taha ke maʻu ʻi he lea, ko e mālohi pea mo e mafai ʻoku fonu ia. Hallelujah. ʻI he folofola. Praise the Lord. Amen. Let me give you an example of power and authority. Tuku ke u ʻoatu ʻa e fakatātā ʻo e mafai pea mo e mālohi. I've given this before. ʻA ia naʻa ku ʻosi ʻoatu pē eni kimuʻa. I'll give it again. Te u toe ʻoatu pē foki. Hallelujah. If you are a policeman, Kapau ko e tangata polisi koe, and you stand there in the middle of the road, pea ke tuʻu ʻi he loto hala, and there is a semi truck that is coming. Pea haʻu ha fuʻu loli. Those truck with the train. ʻA ia ko e ngaahi fuʻu loli ko eni mo e ngaahi fuʻu taulani. Hallelujah. Coming down the road. Ne lele mai ʻi he loto hala. And how many horsepower is that truck? Pea ko e horsepower ʻe fiha ʻi he fuʻu loli ko eni? It is a powerful truck. ʻA ia ko e fuʻu loli ko eni ʻoku mālohi ʻaupito. Hallelujah. You know, if that truck hit the car, Ke ʻiloʻi kapau ʻe tau e loli ko eni ʻi he kā, te ne hanga ʻo haveki e kā. Anyone inside the car will be squashed too. Kapau ʻe toe ʻi ai mo ha kā ʻi muʻa ʻe toe And you know, if you are standing there, that truck runs you over. Pea ke ʻiloʻi ke tuʻu he loto hala ʻe haʻu e loli ʻo There will be no more of you in this world. Pea ʻikai te ke toe ʻasi koe he māmani ko eni. Yeah, you'll be gone. Gone, gone, as they say, gone, baby, gone. Kuo ke ʻosi pulia ʻaupito koe ia. If that truck hit you. Kapau ʻe tau e loli ko eni ʻia koe ke aʻu ki he lailai. But here is a policeman. Pea ko e tokotaha ko eni ko e polisi. About the size of Wilbert. Ko hono sino hangē pē ko e sino ko Wilbert. So Wilbert, come up here. Wilbert, kātaki ʻo lava mai ki muʻa ni. Here is our policeman. Ko eni ko e tangata polisi eni. Standing in the middle of the road. Ne tuʻu ʻi he loto hala. And he look at that truck coming down there, and the driver is Henry there. Pea ne sio atu ki he fuʻu loli ʻoku lele mai ʻi muʻa he. Coming down. Now, maybe Henry's got angry at him, but he's coming down really fast and really hard. Mahalo pē ne ʻita Henry ai, pea leleoma mai ʻaupito. But here is our policeman wearing the police uniform. Ka ko eni ko e tokotaha polisi ko eni ne tui ʻe ia e teunga polisi. And he lift up his arm, lift it up, Pea ne hiki hake hono nima. And he stopped the truck with his arm. Pea ne taʻofi ʻa e loli. That's all he did. He just lift up. Just like that. ʻA ia ko ʻene foʻi meʻa pē ʻoku fai ko e hiki hake hono nima. Now that truck will come and stop here. Pea ko e loli ko eni te ne lele mai pē ʻo tuʻu. Now, not because the truck is powerless. ʻIkai ke ʻuhinga ia ʻoku siʻisiʻi e mālohi ia ʻo e loli. The truck is powerful. Ko e lōlio ʻoku mālohi ʻaupito. But he has the authority. Ka ʻoku ne maʻu ʻe ia ʻa e mafai. Amen. He has the authority. ʻOku ne maʻu ʻe ia ʻa e mafai. And he can stop that powerful truck coming down. Pea te ne lava ke taʻofi ʻa e loli ko ē mālohi. That's the difference between power and authority. Ko eni ʻa e faikehekehe ʻo e mālohi pea mo e mafai. Small is our policeman. Tatau ai pē ko e hā e siʻisiʻi ʻetau kiʻi siana polisi. Behind him ʻI mui ʻiate ia is the Prime Minister of New Zealand. Well, behind him is the chief police. ʻI mui ʻiate ia ko e ʻōfisa polisi. And all the police department. Pea mo e puleʻanga polisi, potungāue polisi kotoa. Behind that is the army of New Zealand. Pea ʻi mui ai ko e kau tau kotoa ʻa Nuʻusila ni. And it goes right up to the top, and behind him is the Prime Minister of New Zealand. Pea lele kotoa pē ki ʻolunga, ʻi mui ai ko e palēmia ko ia ʻo Nuʻusila ni. That's all the authority in his hand. Ko e kotoa ʻo e mafai ko ia ʻoku ʻi hono nima. Of the nation of New Zealand. Ko e mafai ʻo e puleʻanga ko ia ʻo Nuʻusila. Ko e mafai ʻo e puleʻanga ʻo Nuʻusila. And all the authority of the Prime Minister is in his hand here. ʻA ia ko e mafai ko ia ʻo e palēmia ʻoku ʻi hono nima. Do you understand that? Mou mahinoʻi ia. Thank you, Robert. Give a hand to our nice policeman. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. And we'll pray for the policeman to get a wife too. Praise the Lord. Very soon. Hallelujah. Yeah, Mele is agreed with that. Very soon. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Amen. But that is the authority. Pea ko e mafai ia. The word of God is not just powerful. Ko e folofola ʻa e ʻOtua ʻoku ʻikai ke mālohi pē. That's why Jesus was marvel at this man. He says, "I'm a man under authority." Ko au ko e tangata ʻoku puleʻia. So he understand authority. ʻOku ne mahinoʻi ʻe ia ʻa e mafai. The word of God is powerful. Ko e folofola ʻa e ʻOtua ʻoku mālohi. But he also understand the authority behind the word of God. Pea ʻoku ne toe mahinoʻi ʻa e mālohi ko ia mo e mafai ʻi he folofola ʻa e ʻOtua. Oh, hallelujah. Hallelujah. You're not understanding me. See, the authority behind the word of God is all the angels in heaven. ʻA ia ko e kau ʻāngelo kotoa ko ia ʻi hēvani. Billions and billions of them. ʻA ia ko e piliona mo e piliona kau ʻāngelo. All the angels in heaven ʻA ia ko kinautolu kotoa kau ʻāngelo ko eni. is behind that word too. ʻOku nau ʻi mui. Are you understanding me? Yeah. ʻOku mou mahinoʻi. And it goes right up to the top. Pea ʻoku ʻalu hangatonu ia ki he tumutumu. Behind his word is the Father and the Holy Spirit. ʻA ia ʻi mui ʻi he folofola ko e Tamai, pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Hallelujah. That's the authority that comes with the word of God. Ko ia e mafai ʻoku haʻu mei he folofola ʻa e ʻOtua. Not just the power, but the authority. ʻOku ʻikai ke ngata pē he mālohi, ka ʻoku ʻi ai mo e mafai. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. See, it makes a difference. Pea ʻoku ne fai ʻe ia ʻa e faikehekehe. Hallelujah. Here's what happened in that house. Pea ko e meʻa eni naʻe hoko ʻi he fale ko eni. There were no room. ʻIkai ke toe ʻatā e fale ko eni kuo fonu ia. But there are four people Ka naʻe ʻi ai e kakai ʻe toko fā. who has a friend who had palsy. ʻA ia naʻe ʻi ai honau, Hallelujah. kaumeʻa. Verse 4. Verse 3. And they come unto him, bringing one sick of palsy, which was born of four. Veesi 3, pea naʻe ʻomi mo kinautolu kiate ia ʻa e tokotaha naʻe mahaki tete, ʻa ia naʻe fata ʻe he toko fā. These four friends ʻA ia ko e kaungāmeʻa ʻe toko fā ko eni. brought their friend who has palsy. ʻA ia naʻa nau ʻomi honau kaungāmeʻa ʻe tokotaha naʻe mahaki tete. They carried him Naʻa nau fata mai ia. on a stretcher. So, to the bed, he lies, the sick man lies in this bed. Ko e tangata puke naʻe tokoto ʻi he mohenga. One friend carry this side here of the handle. Tokotaha naʻa ne puke ʻe he kapa ʻe taha. The other friend carries the other side of the handle of the stretcher. Pea tokotaha naʻe puke ʻe he kapa ʻe taha ko ia ʻo e tupenu. Two were the front on each side, left and right. Pea ko e toko ua naʻa nau ʻi muʻa he tuliki ʻo puke ʻa e kapa ko ia. And then they brought this friend, the sick man, to Jesus. Pea nau ʻomi honau kaungāmeʻa ko e tangata puke kia Sīsū. They came through the door. Nau fou mai he matapā. They couldn't get into the door. ʻIkai ke nau lava hū mai he matapā. It was full. Kuo fonu. They look inside, everything is full. Pea nau hanga ki ʻolunga, fonu e feituʻu kotoa pē. Then they decided they're gonna do something else. Pea nau fakakaukau ke fai ha meʻa ʻe taha. They thought, "Well, we better climb up to the top." Pea nau pehē, "Tau kaka ki ʻolunga." The only way for Jesus to heal our friend is from the top. Ko e founga pē ʻe taha kia Sīsū ke fakamoʻui hotau kaungāmeʻa. Praise the Lord. Ke fai mei he tumutumu. So they climb up to the roof. Nau kaka ki he ʻato. And one of them suggested, Pea fokotuʻu ange ʻe he tokotaha. "Let's just tear the roof off." Ke tau hanga fakaʻavangi ʻa e ʻato. Man, I just couldn't understand their way of thinking. ʻIkai ke u mahinoʻi ʻa e founga ʻenau fakakaukau. But because of their love for their friend, Ka koeʻuhi ko ʻenau ʻofa ki honau kaungāmeʻa, ʻenau ʻofa ki honau kaungāmeʻa, the compassion they had for their friend, they were willing to go to jail for what they were going to do. Naʻa nau fiemaʻu pē ke nau ʻalu ki Hallelujah. pilīsone ʻi he meʻa ko ē te nau fai. Yeah. They tore the roof ʻA ia naʻa nau hanga ʻo avangi ʻa e ʻato of a house that did not belong to them. ʻo e fale ʻoku ʻikai It belonged to someone else. I don't know who it belongs to. ʻA ia ko e fale ia ʻa e tokotaha kehe. But certainly it did not belong to them. Ka ko hono moʻoni ʻoku ʻikai ko e fale ia ʻanautolu. They tore the roof ʻA ia naʻa nau hanga ʻo fakavangi ʻa e ʻato. so that they can let their friend down to Jesus. Ke nau hanga ʻo tukutuku hifo honau kaungāmeʻa ki lalo kia Sīsū. Hallelujah. Amen. Amen. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Amen. I'm not saying that you ought to do some illegal things. ʻOku ʻikai te u lea ʻaki eni ke ke ʻalu koe ʻo fai ha meʻa taʻefakalao. Because if you tear the roof of someone here, Kapau te ke ʻalu ʻo fakavangi ha ʻato ha fale kehe, they will call the police. te nau tā ki he polisi. Then they will come. Te nau haʻu leva ʻo And they're gonna take you ʻave koe to another place ki ha feituʻu ʻe taha where you don't see the sun ʻa ia ʻoku ʻikai te ke lava ʻo sio ki he laʻā. so often, because you will be behind bars. He ʻoku ke ʻi mui koe ia ʻi he You are going to be a guest of Her Majesty in prison. Te ke ʻalu leva koe ia ʻo hoko ko e kesi ʻi pilīsone. Or His Majesty, because this is King George now. King Charles now. They did something beyond their way of thinking. Because I would say, "What were you thinking? Why did you do that?" ʻA ia naʻa nau fai ʻenautolu ha meʻa ʻoku mahulu atu ia ʻi heʻenau fakakaukau. One thing that ʻA ia ʻoku nau pehē, ko e hā e meʻa naʻa mou fai ai eni? One thing that I see Ko e meʻa ʻe taha naʻa ku mamata ki ai in what they did ʻi he meʻa ko ia pe ko e ngāue naʻa nau fai. is that they, number one, they worked together ʻUluaki, naʻa nau ngāue fakataha. preparing with expectation. ʻO teuteu pea mo e ʻamanaki. They worked together Naʻa nau ngāue fakataha. preparing with expectation. ʻO mateuteu pea mo e ʻamanaki lelei. That's why they tore the roof. Ko e ʻuhinga ia naʻa nau fakavangi ai ʻa e ʻato. What were they expecting? Ko e hā e meʻa naʻa nau ʻamanaki ki ai? They were expecting a miracle for their friend. Nau ʻamanaki ki ha mana ki heʻenau kaungāmeʻa. They were expecting healing to their friend. Nau ʻamanaki ki ha fakamoʻui ki heʻenau kaungāmeʻa. That's what they were expecting. They were expecting Jesus to be compassionate for their friend. Nau ʻamanaki kia Sīsū. Hallelujah. Ke ne ʻofa mai ki hono kaungāmeʻa. See, friends goes a long, long way. Ko e kaungāmeʻa ʻoku fononga lōloa. For their friend. ʻA honau kaungāmeʻa. When you have true friends, Taimi ko ē ʻoku ʻi ai ho kaungāmeʻa moʻoni, they are loyal to you. ʻoku nau tokanga lelei mo tauhi. Not many people who are loyal. Mo ʻofa kiate koe. ʻIkai tokolahi e kakai ko ē ke nau ʻofa kiate koe. You know, even some Christians, you know, you thought they are my friend. Tokolahi e kau Kalisitiane ʻoku nau pehē ʻo. Then they turn around and then they stab you in the back. Pea nau hokaʻi atu koe, tuiʻi atu koe he leme he tuʻa. They're not real friends. ʻOku ʻikai ko e kaungāmeʻa moʻoni ia. True friends, they don't do that to each other. Ko e kaungāmeʻa moʻoni ʻoku ʻikai ke nau fai e ngaahi meʻa ko eni. You know, real friends, they don't turn around and steal your money. ʻIkai ke nau hanga hake ʻo kaihaʻasi ho paʻanga. And steal the things that you have. That's not real friends. Kaihaʻasi e ngaahi koloa ʻoku ke maʻu. ʻOku ʻikai ko e kaungāmeʻa moʻoni ia. These guys were real friends. Ko e kakai, ko e kau tangata ko eni, ko e kaungāmeʻa fafale kinautolu. They had expectation of God touching their friend. ʻOku nau maʻu e ʻamanaki lelei ki he ʻOtua ke ala ke nau moʻui, ke ne moʻui. And they worked together Pea naʻa nau fai e meʻa ko ē naʻa nau fai, pea nau ngāue fakataha ke fai e ngāue ko ia ki honau kaungāmeʻa. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. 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 Number two, Ko hono ua. they knew where Jesus was. Naʻa nau ʻiloʻi ʻa e feituʻu naʻe ʻi ai ʻa Sīsū. Hallelujah. It is this house where Jesus is. Ko e fale ko eni, ʻa ia naʻe ʻi ai ʻa Sīsū. This is where we are going to work together to get our friend to Jesus. ʻA ia ko e feituʻu eni ke tau ngāue fakataha ai ke ʻomi ʻetau kaungāmeʻa kia Sīsū. Hallelujah. They knew where Jesus is. Nau ʻiloʻi ʻa e feituʻu naʻe ʻi ai ʻa Sīsū. Don't go and tear up the wrong roof. ʻOua te ke ʻalu koe ʻo fakahavangi ha ʻato kehe. And then you find out, oh, no Jesus. Pea ke toki ʻiloʻi, oh, ʻoku ʻikai ke ʻi hena Sīsū ia. Only the police. Ko e polisi. Ko e polisi pē ʻoku ʻi ai. If you want to take your friend, take it to where Jesus is. Amen. Praise the Lord. Kapau ʻoku ke fiemaʻu ke ʻave ho kaungāmeʻa, Hallelujah. ʻave ia ki he fale ʻoku ʻi ai ʻa Sīsū. If you have sick friend, take it to where Jesus is. Kapau ʻoku ʻi ai ho kaungāmeʻa ʻoku puke, ʻave ki he feituʻu ʻoku ʻi ai ʻa Sīsū. Don't take it to the wrong place. Don't take them to the pub. ʻOua ʻave ia ki ha feituʻu hala, ʻoua ʻave ki he paaka. That's the wrong place you take your friend to. Ko e feituʻu hala ʻoku ke ʻave ki ho kaungāmeʻa. Take them to where Jesus is. ʻAve ki he feituʻu ʻoku ʻi ai ʻa Sīsū. And they knew where Jesus is. Pea naʻa nau ʻiloʻi e feituʻu ʻoku ʻi ai ʻa Sīsū, ko e ʻuhinga ia naʻa nau ʻave ki ai. And that's where they took their friend to. Number three, they were motivated by compassion and not fear. Ko hono tolu, naʻa nau ngāue fakataha ʻi he ʻofa. They were motivated, their heart was motivated by compassion and not fear. ʻA ia ko honau loto naʻa nau, ʻa ia naʻe ueʻi honau loto ke nau ʻofa. Hallelujah. They were motivated by compassion. ʻA ia naʻe ueʻi honau loto ʻi he ʻofa. Hallelujah. Not fear. ʻO ʻikai ko e ilifia. Hallelujah. That's why they did what they did. Ko e ʻuhinga ia naʻa nau fai ai ʻa e meʻa ko ia naʻa nau fai. Why would you dare someone else's roof? Ko e hā? And then I begin to think, ʻA ia naʻa nau, ʻoku ou fakakaukau, ko e hā naʻa nau they were motivated by compassion. ʻA e ʻato kehe. Their love for their friend. ʻA ia naʻe ueʻi honau loto ʻi heʻenau ʻofa, koeʻuhi ko ʻenau ʻofa ki honau kaungāmeʻa. Stir up their heart to do what they did. Ueʻi ai honau loto ke nau fai ʻa e meʻa ko ia naʻa nau fai. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Amen. What motivates you to do things for your friend? Ko e hā ʻa e meʻa ʻoku ne hanga ʻo ueʻi ho loto ke ke fai ha meʻa ki ho kaungāmeʻa? Or is it because your compassion, your love, Ko hoʻo manavahē, ilifia, to do the right thing for your friend, pe ko hoʻo ʻofa to help your friend? ke ke tokoniʻi ho kaungāmeʻa. Is it because of compassion? Ko e hā, ko e ʻofa ko ia. Hallelujah. And you're willing to take your friend to Jesus. Pea mo hoʻo holi ke ʻave ho kaungāmeʻa kia Sīsū. Hallelujah. Number four, Ko hono fā. They were content to stay anonymous. They were happy to stay anonymous, meaning they did not want anyone to know their names because they don't want people to glorify them and give thanks to them. They just want to stand and be unknown. ʻA ia naʻa nau fiefia pē kinautolu ke nau fai ʻa e meʻa ko eni ʻo ʻikai fiemaʻu ia ke ʻilo ki ai ʻe he kakai mo e niʻihi kehe. Ah, hallelujah. You know, many of us, Tokolahi e faʻahinga ʻiate kitautolu, kapau te ke taʻetokanga, we only do the things that we do te ke fai pē ʻa e ngaahi meʻa ko ia te ke fai, so people will know our name. Koeʻuhi ke ʻiloʻi koe ʻe he kakai. Oh, I'm the one that built the big church over there. Oh, ko, It's me. I built that big church. Ko hai naʻa ne langa e fuʻu fale lotu lahi ko ē, ko au ia. Oh, rubbish. Veve pē ia. Who wants to know your name? Ko hai ʻoku ne fiemaʻu ke ne ʻiloʻi ho hingoa? It's Jesus that we want to know. Ko Sīsū pē tokotaha ʻoku fiemaʻu ke ʻiloa. Paul says, Pehē ʻe Paula, when I come to you, taimi ʻoku ou haʻu ai kiate koe, I don't want to know anything else ʻikai te u fiemaʻu au ke u toe ʻilo ha meʻa kehe. but Christ in you. Ka ko Kalaisi ʻi loto ʻiate koe. That's all I want to know. Christ in you. Ko Kalaisi ʻi loto ʻiate koe. Oh, I'm the one who give the big money to the church. Oh, ko au ia tokotaha naʻa ku foaki ʻa e paʻanga lahi taha ki he siasi. I gave $20,000 to the church. Kuo foaki ʻa e paʻanga 2000 ki he siasi. And then we blow the trumpet and sing and dance. So and so gave that much money. Pea ifi ʻa e ngaahi meʻa ifi, pea tauʻolunga ke fakahaaʻi ʻa e fuʻu paʻanga lahi ko eni. That's what we love to do in Tonga, right? ʻA ia ko e meʻa eni ʻoku tau saiʻia ke fai he kau Tonga. Yeah, yeah. Ko e Hey, Sione and Mele, mo e tauʻolunga mo that family, they gave $20,000 to the church. Mo hono fakamatalaʻi mo hono ʻuhinga ko ia. Naʻa nau foaki ʻa e paʻanga 2000 ki he siasi, naʻa nau haʻu kotoa mo e hiva mo e tauʻolunga. Rubbish. Ko e veve kotoa pē ia. It's God to be glorified, not you and me. Ko e ʻOtua pē taha ke nāunauʻia. These friends, their names is not written there. They want to stay behind, be unknown. Ko honau hingoa ʻoku ʻikai ke tohi ai, fiemaʻu pē ke nau tuʻu ʻatā. They did not want to be known. ʻIkai te nau fiemaʻu ke kinautolu ke ʻiloa honau hingoa. When we do things in the church and when we work for God, Taimi ʻoku tau fai ai ha ngaahi meʻa ʻi he lotu pe tau ngāue ki he ʻOtua. It's God that we give the glory to. Ko e ʻOtua pē taha ʻoku tau ʻave ki ai ʻa e kolōlia. He's the one who gives us the power. Ko ia He's the one who gives us the authority. ʻA e mālohi, He's the one who makes you healthy so we can go to work. ʻOku ne ngaohi koe ke ke moʻui lelei ke ke ʻalu ki he ngāue. And get the money to give to the church and to give to your friends and to your families. Pea ke maʻu e paʻanga, ke foaki ki he siasi, foaki ki he kaungāmeʻa pea mo e fāmili. It is not you. ʻOku ʻikai ko koe. If God did not give you the health to go to work, you'll be sick at home and got no pay. Kapau naʻe ʻikai ke ʻoatu ʻe he ʻOtua ʻa e moʻui lelei kiate koe ke ʻalu ʻo ngāue, te ke nofo pē ʻi ʻapi ʻo puke ai. You understand what I'm talking about? It is God that we give the glory to. Ko e ʻOtua ke tau foaki kiate ia ʻa e lāngilangi. Hallelujah. It is God who give you the wisdom and the understanding. Ko e ʻOtua ʻoku ne foaki atu ʻa e poto mo e ʻilo. Hallelujah. It is God who gives you the skills and the talents. It is God. Ko e ʻOtua ʻoku ne foaki atu ʻa e poto ʻi ngāue. Ko e ʻOtua. You be a good rugby player. And you play really good and everybody knows your name. Ko e tangata tokotaha ʻakapulu lelei koe, ʻikai ke ʻi ai ha taha te ne ʻiloʻi ho hingoa. It is God that you need to give him the glory. Ko e ʻOtua ʻoku fiemaʻu ke ke foaki kiate ia ʻa e lāngilangi. Because he gives you the talent. He ʻoku ne foaki kiate koe ʻa e talēniti. He gives you the body that is strong for you to play your sport. He gives you the wisdom and the skills that you needed to be the best rugby player. Ke hoko ko e tokotaha vaʻinga lelei taha. It's God that you need to give the glory. Ko e ʻOtua, ko ia ʻa e tokotaha ʻoku fiemaʻu fakafoki kiate ia ʻa e lāngilangi mo e kolōlia. But you know, some of us, you know, our Tongan culture, we love people to know who we are. Ka ko hotau ʻulungaanga faka-Tonga, we love them to know our name. My name is so and so. I build that. I give that. I did this. Naʻa ku foaki ʻa e meʻa ko ē. Rubbish. Ko e veve kotoa pē ia. It is God that needs to have the glory. Ko e ʻOtua pē taha ʻoku fiemaʻu. Not you, not me. Ke foaki kiate ia ʻa e lāngilangi. Praise the Lord. ʻOku ʻikai ko koe, ʻoku ʻikai ko au. Hallelujah. Amen. Number five, they were flexible and innovative. They were able to adjust and do things. ʻA ia naʻe malava ke nau, Hallelujah, fakahoko ʻo fai ʻa e ngaahi ngāue pe ko e fakahoko ʻa e ngaahi meʻa. Hallelujah. Malava ke fakaleleiʻi ʻo fakahoko ʻa e ngaahi meʻa. They were skillful. They know what to do. ʻA ia ʻoku nau poto ʻi ngāue, ʻoku nau ʻilo e meʻa ko ia ke nau fai. Hallelujah. See, if you always do what you always did, you will always get what you do. Kapau ʻoku ke fai ʻa e meʻa kotoa pē ʻoku ke faʻa fai, pea te ke maʻu pē ʻe koe ʻa e meʻa ko ia. If you always do Kapau ʻoku ke fai maʻu pē what you always did, ʻa e meʻa ko ia naʻa ke faʻa fai, you will always get the same result. Te ke maʻu pē ʻe koe ʻa e ola tatau. You only get a different result Te ke maʻu pē ʻe koe ʻa e ola ʻoku kehe if you do something different. Kapau te ke fai ha meʻa ʻoku makehe. Do you understand what I'm saying here? Ke mahino e meʻa ʻoku ou lea ki ai. Hallelujah. Amen. Okay. If you keep hitting your head on the wall, Kapau ke fakalata maʻu pē ʻo tuki ʻaki ho foʻi ʻulu e holisi, you will always get the headache you get from hitting your head on the wall. Maʻu maʻu pē koe ʻa e langa ʻulu ho foʻi ʻulu hono tuki ʻaki pē ho foʻi ʻulu e holisi. And you always get the same headache. Pea ke langa ʻulu maʻu pē koe ia ʻi hono tuki ʻaki ho ʻulu ʻa e holisi. Now, if you don't want the headache, do something different. Kapau ʻoku ʻikai te ke fiemaʻu ke ke langa ʻulu, fai ha meʻa kehe. Stop hitting your head on the wall. Taʻofi, tuku hono tā ʻaki ho ʻulu e holisi. Easy, right? Faingofua. You do something different. Ke fai ha meʻa ʻoku makehe. You become innovative. Hallelujah. You become to create. ʻA ia ʻoku kamata leva ke ke fakatupu, ngaohi ha ngaahi meʻa kehe. Hallelujah. Do you understand what I'm saying here? Mou mahino e meʻa ʻoku ou lea ki ai. See, if you go the same road there, Kapau te ke ʻalu pē ʻi he hala tatau, and the dog keep biting your legs, pea hanga maʻu pē he kulī ʻo uʻu ho vaʻe, and then you forgive the dog, pea ke fakamolemoleʻi pē kulī, and you forgive the owner, fakamolemoleʻi mo e tokotaha and the other day, ʻaho hoko, next day, you go the same road. Ke toe ʻalu atu pē hala tatau. And the dog bites your leg again. Pea toe haʻu pē kulī ʻo uʻu ho vaʻe. And you forgive the dog. Fakamolemoleʻi pē kulī. Then you forgive the owner. Fakamolemoleʻi pē And on the third day, you go on the same road. ʻAho hono tolu ke toe ʻalu pē hala tatau. And the dog keep biting you. You will always get the same result if you do the same thing. Tatau, kapau te ke fai pē koe ʻa e meʻa tatau. Do something different. Fai ha meʻa kehe. Go the other road. ʻAlu ha hala kehe. Where there's no dog over there. ʻA ia ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha kulī ʻi he hala ko ia. Hallelujah. Amen. See, his friends were innovative. ʻA ia ko ʻenau kaungāmeʻa. The door is full. Nau fakakaukau pea nau We can't go through the door. Kuo tāpuni, kuo fonu, Inside the house, there is no room. ʻI loto ʻi he fale kuo fonu, ʻikai ke toe ʻi ai ha taha. Think. Fakakaukau. The roof. Nau toe fakakaukau ko e ʻato. We can bring him down to Jesus through the roof. Te tau ʻomi ia ki lalo kia Sīsū ki he ʻato. Hallelujah. They think differently. Naʻa nau fakakaukau Praise the Lord. makehe. Do you understand what I'm saying here? ʻOku ke mahino e meʻa ʻoku ou lea ki ai? Hallelujah. We as Christians, Ko kitautolu e kau Kalisitiane, God gives us creative power. Hanga ʻe he ʻOtua ʻo ʻomi ʻa e mālohi ke tau fakatupu mo Praise the Lord. fakahoko ha ngaahi meʻa. I remember I went to USA, to Texas, to the leadership summit there with Dr. Edwin Lewis Cole with the Christian Men's Network. Ko e manatu naʻa ku folau atu ki ʻAmelika ki Texas ki he And Dr. Cole was telling us a story of a friend. Talanoa mai he toketā ko eni ʻa e talanoa fekauʻaki mo hono kaungāmeʻa. That this friend came to him for prayers. ʻA ia naʻe haʻu hono kaungāmeʻa ki he toketā ko eni ke lotu. Because he was a businessman. Ko e tangata pisinisi foki eni. And he wanted help. ʻO ne fiemaʻu ʻene tokohi. Because he lost his business, his million dollar business. He lost. ʻA ia naʻe mole ʻa e paʻanga ʻe laui miliona ʻi heʻene pisinisi. And he is in need of prayer. And he came to Pea ne haʻu, ne fiemaʻu ha lotu. Dr. Cole, Pea ne haʻu kia Dr. Cole ʻo kole lotu. And he said to this man, Pea ne pehē ki he tokotaha ko eni. Listen. Fanongo. If you were able to make $1 million, Kapau ʻoku ke malava ke ke fakatupu ha paʻanga miliona, and you lose it all, pea mole kotoa ia, you can make it again. Te ke malava pē ʻo toe fakatupu. Are you listening to me? ʻOku ke fanongo mai? If you were able to make $1 million, Kapau te ke malava ʻo fakatupu ha paʻanga miliona, pea mole ia, you can make it again. Te ke toe malava pē ʻo fakatupu ia. But this time, Ka ko e taimi ko eni, you learn how to keep it. ʻOku ke ako leva e founga ke ke tauhi ai ia. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. See, we are innovative because the creative power of God residents in our spirit, in our life. Koeʻuhi he ko e mālohi ko ia ʻo e ʻOtua ʻoku ne That we can create things. Ke tau fakatupu ha ngaahi meʻa, ʻoku malava ke tau fakatupu ha ngaahi meʻa. Hallelujah. You can create a business for yourself and your family. You can create things because God can give you that power. God can give you that authority. God can give you the wisdom to do it. Listen, it's not over. ʻOku teʻeki ai ke ʻosi. Hallelujah. If you have lost it before, Kapau naʻe mole kimuʻa, if you were able to make it, kapau te ke malava and you lost it, ʻo maʻu ia pea mole ia, you are able to make it again. Te ke toe malava pē ʻo toe ngaohi ia ke maʻu. Yes, you are able to make it again. Toe malava pē ke ngaohi ke maʻu. But this time you learn how to keep it. Ka ko e taimi ko eni te ke ako leva. Learn from your mistakes. Ke ke ako mei Why did you lose it at the first place? Ko e hā naʻe mole ai he ʻuluaki? Maybe because you so trusted someone else Mahalo pē ʻoku lahi hoʻo falala ki ha taha kehe. that you give the money to and then they ran away. Now learn to not do that again. Pea ke toe fai ia. Hallelujah. Praise the Lord. Do you understand what I'm talking about here? See, the Spirit of God is a creative spirit. He created the earth and the heavens and everything else. He can give us that power of innovative. Foaki mai kiate kitautolu ʻa e Laumālie ko ia. Praise the Lord. Ke malava ke tau fakatupu ʻa e ngaahi meʻa. Hallelujah. Don't give up your hope. Don't give up your dreams. Just because the door, you cannot go through the door. Don't give up. Just because the room is full, don't give up. Hallelujah. Don't give up your dreams. Don't give up your vision for your family. Hallelujah. Don't give up just because you can't get through the door. If you can't get through the door, tear the roof off. Hanga fakavangi ʻa e ʻato. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. They were flexible and innovative. ʻA ia ʻoku lahi ʻaupito e ngaahi founga ia pea mo e ngaahi Hallelujah. ʻulungaanga ʻe malava ai ke nau fakahoko. Six. ʻO fai e ngāue. They were prepared to break through barriers. ʻA ia naʻa nau mateuteu ke nau hanga ʻo maumauʻi ʻa e ngaahi ngataʻanga, Whatever barriers in front of them, Ko e hā pē ʻa e ngataʻanga pe ko e they were prepared to break that barrier down. ʻA ia naʻa nau mateuteu ke nau hanga ʻo maumauʻi. See, we so easily give up. Faingofua ʻaupito ke ke foʻi. You walk down here and you hit your foot. Ke lue atu pē ʻo tau fakavaʻe pea ke Oh, I give up, I give up, I'm not going back anymore. Kalanga pea ke tangi koe pehē ʻo te Because you hit your foot on a stone. Koeʻuhi ko e tau ko ē ho vaʻe he matā. Come on. Ko ia ai. Hallelujah. Be prepared Ke ke mateuteu. to break the barriers Ke ke hanga ʻo down. maumauʻi e ngaahi ʻā Whatever barriers in front of you. Ko e hā pē ngaahi ngatangatanga ʻi muʻa ʻiate koe. Praise the Lord. Do you understand what I'm talking about? Some Christians are like that, you know. Just something, little thing touch them and they go, "Oh!" ʻA ia ko ha kiʻi meʻa pē ʻoku ne uʻu, tau atu tafaʻaki, kuo ne tangi, kalanga koe pea ke kaila, ko mamahi, I'm not going to church anymore. ʻIkai te u toe ʻalu au ki he lotu. I'm not going to church anymore. ʻIkai te u toe ʻalu au ki he lotu, ʻoku mamahi. Because Ane say some bad things about me. He naʻe lea mai ʻa Ane ʻa ngaahi lea. And Maata says she doesn't like my hair. I'm not going back. Those little things, tiny little things. Ko e fanga kiʻi meʻa ikiiki ko ia ʻoku ke tangi kalanga ai. Oh, come on, Christian. We're not cry baby. Ko ia kau Kalisitiane, ʻoua te mou hangē ha fanga kiʻi pēpē ʻo fakaʻīʻī. Hallelujah. Fanga kiʻi kau leka, ē? Yeah. Be strong. Ke ke loto toʻa. Hallelujah. Understand barriers are there. Yes, we have to remove it. Ko mahinoʻi ʻoku ʻi ai e ngatangataaʻanga ʻi muʻa ʻi ai. Seven, they were prepared Ko hono fitu. to be radical despite possible criticism. You know, they were prepared, you know, even though they're gonna get criticism. Naʻa nau mateuteu, ngaahi ʻoku nau ʻilo ʻe ʻi ai e ngaahi fakaanga. You know that as Christians, we are criticized every day. Kau Kalisitiane, ʻoku tokolahi ʻaupito hono fakaangaʻi kitautolu. I get criticized every time. Ko au ʻoku fakaangaʻi maʻu pē au. Because, "Oh, Henry is this and Henry is that and Henry is that." Ko Henry ʻoku pehē, mo pehē, mo pehē. Remember Pastor Brian Tamaki who came here last week? Mou manatu kia Faifekau Brian Tamaki naʻa ne ʻi hia, naʻa ne ʻi heni he Sāpate Tamai. He got criticized left and right. ʻA ia naʻe fakaangaʻi foki ai. Put up on our national TV, on our national news. ʻA ia naʻe. And they say this and that and this and that about him. ʻOhake ia ʻi he ongoongo ko ia ʻi he niusi ʻo ne tala mai e meʻa ko ē mo e meʻa ko ē. But none of them has ever come and sit down with Brian. Ka naʻe ʻikai ke ʻi ai ha taha ʻiate kinautolu ʻe haʻu. Brian, let's have a kai, you know. Tangutu mo Brian ʻo talanoa. And talk face to face. ʻO kai mo talanoa mata ki he mata. They only hear what the media says. ʻA ia, ʻoku nau fanongo pē. And the Christian life are like that. ʻI he mītia, ko e moʻui e Kalisitiane ʻoku pehē tofu pē. You know, I get around and then I hear a few stories and say, "Oh, Henry is like that and Henry is like that." ʻO, ko Henry ʻoku pehē, mo Henry ʻoku pehē. You know, it's hard to talk to Henry. ʻOku faingataʻa ke talanoa kia Henry. Well, it's hard to talk to me if you don't come and talk to me. ʻE faingataʻa pē ke hoʻo talanoa kiate au. Everyone here is easy to talk to me. Ko e tokotaha kotoa pē heni ʻoku faingofua ke haʻu ʻo talanoa mai kiate au. I sit down and have food with all sorts of people. Tangutu pē ki lalo, People come here and sit down with me, have food and talk. And they say, "It's very hard to talk to Henry. It's very hard." Pea nau pehē ʻoku faingataʻa ke talanoa pea mo Henry. It's only hard because you don't come and talk with me. ʻOku faingataʻa pē koeʻuhi he ʻoku ʻikai ke ke haʻu ʻo talanoa pea mo au. But because you hear someone else says, "Oh, Henry gonna blah, blah, blah," and all those things. Pea naʻa ke fanongo koe ʻi ha taha kehe ʻo And you take their word Pea ke maʻu and not find out the truth. ʻO ʻikai te ke haʻu ʻo kumi ke moʻoni. Yes. Right? Yes. Yes. ʻIo, ke ke haʻu ʻo kumi ke moʻoni. Well, when you get to know me, I'm a friendly guy. I would even buy you coffee. ʻAi, ko e tokotaha, And lunch. Hallelujah. I don't care. Te ke haʻu, te u fakatau atu hoʻo kofi, Praise the Lord. Fakatau atu hoʻo kai hoʻatā. Yeah, you wanna sit down and talk with me? Don't worry. You are in a good hand. I'll get the coffee and I'll get the KFC. Praise the Lord. Hallelujah. Maybe tomorrow I'll come and talk with you. Praise the Lord. Yeah. Tonight. Yeah, praise the Lord. Tomorrow, yeah. Tonight, tonight. I'll make sure I'll try to get my air ticket so I fly tomorrow to Australia. Tonight before you go to Australia. Praise the Lord. Praise the Lord. Amen. Isn't that what's like with us as Christians? Amen. And people talk, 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 you know. They say this, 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 blah, blah, blah. Huh? They were prepared to be criticized because they obviously tear the roof, right? And they're gonna say, "Who are these stupid people tearing the roof and all this nonsense?" They criticize. They don't care. ʻIkai ke nau tokanga ki ai. If they get criticized. Ki hono fakaangaʻi ko ē kinautolu. Amen. You know you're standing with God. ʻOku ke ʻiloʻi ʻoku ke tuʻu mo e ʻOtua. You know you're standing with the Lord. ʻOku ke ʻiloʻi ʻoku ke tuʻu mo e ʻEiki. Hallelujah. And God knows you're standing with Him. Pea ʻoku ʻafioʻi he ʻOtua ʻoku ke tuʻu pea mo ia. That's all it matters. Not what other people are saying. ʻOku ʻikai ko e lea ko ē ʻa e kakai kehe. Amen. Any other people who say that, that's gossip. Kapau ʻe lea mai ʻa e kakai kehe ngaahi meʻa ko ia, ko e lau ia. That's right? Yes. Yeah. And someone goes, "Oh, mou fakatava, he stole $200." Pehē ʻe ha tokotaha, ko mou fakatava from the shop down the road. Naʻe kaihaʻasi ʻe ia ʻa e paʻanga ʻe 200 pea mei he fale koloa. Who told you that? Ko hai naʻe tala atu e meʻa ko ia? Mele told me that. ʻO, naʻe tala mai ʻe Mele. And he go, "Mele, who told you that?" And then, ʻE Mele, ko hai naʻe tala atu? Maʻata told me that. ʻO, ko Maʻata naʻa ne tala mai. But have you ever had a chance to go to Moumou? Is it true did you steal the money? You know? Sit down with Mo, have a cup of coffee. Ask him if he stole the money. Maʻu mo e kiʻi kapa kofi pea ke ʻeke ki ai. Then you find out the truth from him. Te ke maʻu meiate ia ʻa e moʻoni. But not because so and so, so and so, so and so tells you this and that. Ka ʻoku ʻikai koeʻuhi ko meʻa mo meʻa mo meʻa mo meʻa. And if I, "Mele, did you see him steal this?" "No, I didn't." Mele, naʻa ke sio ki ai naʻa ne kaihaʻasi? ʻIkai, naʻe ʻikai ke u sio ki ai. It's Auntie, Maʻata told me that. Koeʻuhi ko Maʻata naʻa ne tala mai. "Maʻata, did you see him steal?" Maʻata, naʻa ke sio ki ai? No. ʻIkai. It's Maʻafu who told me that. ʻO, ko Maʻafu naʻa ne tala mai kiate au. I remember a pastor says, ʻOku ou manatuʻi e faifekau naʻa ne pehē. Always gossip in the church. Naʻa ne. Gossip and gossip in the church. And people get fed up with her gossiping in the church. Pea kuo foʻi e kakai ʻi heʻene lau ko ia ʻi he siasi. Pastor tried to help her. Pea feinga ʻa e faifekau ke tokoniʻi e tokotaha ko eni. He came to her and says, Pea ne ʻalu ki ai pea ne pehē, "I want you to do me something." ʻOku ou fiemaʻu ke ke fai mai ʻa e meʻa ko eni. She said, "Oh, yes, Pastor, what can I do for you?" ʻIo, ko e hā faifekau ʻa e meʻa te u fai kiate koe? I kill a chicken in my home. Naʻa ku tāmateʻi ʻa e moa ʻi hoku ʻapi. I wanna cook the chicken. ʻOku ou fiemaʻu ke haka e moa. But first, I wanna pluck the feathers of the chicken. Ka ko e ʻuluaki ʻoku ou fiemaʻu ke fusi ʻa e fulufulu e moa. Can you please do it for me? Te ke lava ʻo fai ia maʻaku? And the woman said, "Yes, Pastor. Pea pehē mai he fefine, "ʻIo, faifekau. I can pluck the chicken's feathers for you so you can cook your chicken." ʻIo, te u lava fusi e fulufulu e moa, pea maʻau ke fai hoʻo. And they went to his home. Pea na ʻalu atu ki hono ʻapi. And the pastor says, Pea talaange e faifekau, "I don't want you to pluck the chicken here. ʻOku ʻikai ke u fiemaʻu au ke fusi e fulufulu e moa heni. I want you to start plucking and you walk down to the end of the village, and then you keep coming, plucking the chicken, come back over here." ʻOku ou fiemaʻu ko e kamata pē ke ke fusi e fulufulu e moa, pea ke lue pē ki he ngataʻanga e kolo, mo fusi tuʻu pē, pea ke toe foki mai pē ki ʻapi ni kei fusi pē. Pea talaange e fefine, "ʻIo, faifekau." And then she walked down the road, Pea lue atu e fefine ko eni mo e moa. Fusi tuʻu pē e fulufulu e moa mo lue pē hala. All the way to the end of the village. Lue pē ʻo aʻu ki he ngataʻanga ko ē e kolo. And then she keep plucking, coming back. Pea ne toe foki mai pē ʻo kei fusi mai pē e fulufulu e moa. When she got to the pastor's home, Pea ne aʻu mai ki he ʻapi ko ē e faifekau. The chicken is clean now. Kuo maʻa e moa. Pastor, here's the chicken. Ko e moa eni. You can now cook the chicken. Ke ke haʻu ʻo haka e moa. And the pastor says, "Yeah, I want you to do one more thing for me, please." Pea talaange e faifekau, "ʻIo, ʻoku ou fiemaʻu e meʻa ʻe taha ke ke fai." He says, "What is that, Pastor? Cook the chicken?" "No, no, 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 I cook it." Ke haka e moa? ʻIkai, te u haka ʻe au. "I want you to go back and gather all the feathers that you pluck, because the village will be angry. You know, we put rubbish on the road." ʻOku ou talaange, te ke lava ʻo ʻalu ʻo tufi kotoa e fulufulu ʻi moa ko ē naʻa ke fusi he hala, tānaki fakataha ia he ʻita. Koeʻuhi And then the lady said, Pea talaange he fefine ko eni, "Pastor, it is impossible for me ʻE faifekau, ʻoku faingataʻa ia, to go and collect all the feathers ke u ʻalu ʻo tānaki e fulufulu ʻi moa of the chicken, ʻa e fulufulu ʻi moa. Because the wind already blown it away." He kuo ʻosi hanga he havili ʻo puhi holo e fulufulu ʻi moa. And the pastor says, Pea talaange ʻe he faifekau, "When you gossip, taimi ko ē te ke lau ai, the wind blows your gossip away kuo hanga he matangi ʻo puhi hoʻo lau ʻi he feituʻu kotoa pē. And it's very hard for you Pea ʻoku faingataʻa leva kiate koe to go and bring it back." ke ke ʻalu ʻo toe tānaki kotoa mai hoʻo lau. Huh? No. That's what happened. Ko e meʻa ia ko ē naʻe hoko. People gossip. Ko e They will criticize you. lau ko ē ʻa e kakai, te nau hanga ʻo fakaangaʻi koe. Ko e tokotaha kotoa pē ʻoku fakaangaʻi. Because you walk with Christ. Koeʻuhi he ʻoku ke ʻaʻeva koe mo Kalaisi. But when they gossip, Ka ko e taimi ko ē te nau lau ai, it's impossible for them to bring it back. ʻOku faingataʻa kiate kinautolu ke toe fakafoki mai. It's gone. Taimi ko ē ʻe ʻalu atu ai ʻenau lea, ko ʻene ʻalu ia. But for you, Ka kiate koe, keep your right heart ke maʻu ke ke and your right spirit. Tokangaʻi ho loto pea mo ho laumālie totonu. Don't be offended ʻOua te ke, because of the people's criticism and gossip against you. ʻOua te ke ʻita, koeʻuhi ko e kakai ʻoku nau fakaangaʻi, mo nau lau mai kiate koe. Hallelujah. You stand firm in your faith Ke ke tuʻu maʻu, tuʻu totonu ʻi hoʻo tui. And God will honor you. Amen. Pea ko e ʻOtua, te ne hanga ʻo hākeakiʻi koe. The Bible says, "Vengeance is mine, says the Lord." God will vindicate for you. Tala mai ʻe he ʻOtua. Sauni ʻa e ʻOtua. Tala mai ʻe he ʻOtua ko e sauni ʻoku ʻaʻaku ia. Hallelujah. He will vindicate for you. Te ne hanga ia Praise the Lord. ʻo sauni. I'll just quickly just read it through and then we finish. Te u lau atu ia pea tau fakaʻosi ʻaki ia. They were prepared to stay outside for the benefit of another. They were prepared to stay outside for the benefit of another. Naʻa nau mateuteu ke nau tuʻu pē ʻi tuʻa koeʻuhi ko e lelei Hallelujah. ʻo e niʻihi kehe. Praise the Lord. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Amen. Prefer one another. Ko ia ke mou Be willing fetauhiʻaki, ke mou to sacrifice for someone else. Ke ke loto ʻaki ke ke feilaulauʻi koeʻuhi ko e taha kehe. Hallelujah. You know, it's a good thing when we have food. Mou ʻiloʻi ko e meʻa lelei taimi ko ē ʻoku tau maʻu, ʻoku ʻi ai ʻetau ngaahi meʻatokoni heni. But you know Tongans? Mou ʻiloʻi ʻa e kau Tonga? They rush in there, get their food, how many plates? Nau fakavave atu pē ʻo maʻu ʻenau Then they get the plastic bag, start putting food. Pe ko e peleti ʻe fiha, mai mo e meʻa mila, faʻu kotoa ʻenau peleti meʻakai. They don't think about someone else. ʻIkai ke nau fakakaukau kinautolu ia ki ha taha, ki ha niʻihi kehe. That's selfish. Ko e moʻui siokita ia. These four, Ko e toko fā ko eni, they were prepared to stay outside naʻa nau mateuteu ke nau tuʻu pē mei tuʻa, koeʻuhi ko e lelei ko ia honau kaungāmeʻa, ke fakamoʻui honau kaungāmeʻa. Are we self-sacrificing? Meʻa ni ʻoku tau feilaulauʻi ʻetau moʻui. Selfless. Pe ʻoku tau moʻui taʻesiokita. Because that is the kind of life that Christ would love to have us He ko e tōʻonga moʻui eni lived it out. ʻoku fiemaʻu mai ʻe he ʻEiki ke tau moʻui ʻaki. They were committed to hard work. ʻO ia naʻa nau loto ʻaki ke nau ngāue mālohi. Hallelujah. Hard work. Nau ngāue mālohi. Carrying a roof is not an easy job. It's a hard work. ʻA ia ko hono havangi ko ia ʻa tō ʻikai ko ha ngāue faingofua. To do the hard work. ʻA ia naʻa nau loto ʻaki And they had a specific goal and persevere until it was reached. Pea mo e taumuʻa ʻoku fisifisimuʻa ʻoku nau tuiaki ki ai, kae ʻoua leva pē kuo nau aʻu ki he taumuʻa ko ia. Till they accomplish their goals. Ke fakakakato ʻa ʻenau taumuʻa ko ia naʻa nau ʻamanaki ki ai. And because they did that, Pea koeʻuhi ko ʻenau fai e meʻa ko ia, their friend ko ʻenau kaumeʻa, received his healing. Naʻe fakamoʻui ia. Not only that he received his healing, ʻIkai ke ngata pē naʻa ne maʻu ʻa e fakamoʻui, but his sin was forgiven. Ka naʻe fakamolemoleʻi ʻa ʻene angahala. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. May we all stand, please. Ke mou meʻa hake ki ʻolunga. Jesus, praise you, Jesus. Hallelujah, hallelujah. Mālō Sīsū, fakafetaʻi ʻEiki. Hallelujah. Mau fakamālō atu kiate koe ʻEiki, koeʻuhi ko hoʻo ʻofa, ko hoʻo kelesi, hoʻo meesi kiate kimautolu ʻoku mau aʻu mai ai ki he faingamālie ko eni ke mau fanongo ki hoʻo folofola. Mau fakafetaʻia ho huafa. Tau fetuku ʻa hoʻo ʻAfio ki heʻemau ngaahi masivesiva. Mau fakamālō atu kiate koe ʻEiki. Ko e taʻataʻa maʻongoʻonga ʻo Kalaisi ne tafe ʻi Kalevale koeʻuhi ke huhuʻi ʻemau angahala. Fakamaʻa ʻemau hia, pea ke lava ke mau tuʻu ko e kakai taau ʻi ho ʻao. Fakafetaʻi ʻEiki. Ko ʻeku lotu ʻia Sīsū, ke hoko koe ko e tokotaha ʻoku ke hanga ʻo ngaohi e faikehekehe ʻi heʻemau moʻui, ʻi heʻemau siasi, ʻemau fāmili, ʻi heʻemau ʻapi ngāue, fē pē feituʻu te mau ʻi ai. Ko koe ʻoku ke hanga ʻo ngaohi e faikehekehe. ʻOku ke liliu ʻa e kovi ko e lelei. ʻOku ke liliu ʻa e angahala ko e māʻoniʻoni. ʻOku ke liliu ʻa e malaʻia ko e tāpuaki. ʻOku ke liliu, ʻEiki, ʻa ʻemau masivesiva ko e koloaʻia. Ko koe ʻoku ke hanga ʻo ngaohi e faikehekehe ʻiate kimautolu, Sīsū. Ko ʻemau lotu ia, ʻEiki, ke ngāue hoʻo folofola mālohi ʻi heʻemau moʻui, Sīsū. Kinautolu ʻoku nau fiemaʻu e mana ke ke hanga ʻo fai ha mana kiate kinautolu. Kinautolu ʻoku puke ke ke fakamoʻui ʻa kinautolu. Kinautolu ʻoku masivesiva ke ke hanga ʻo tāpuakiʻi ʻa kinautolu. Taufetuku ki ʻEiki kiate kinautolu. Fakahā ʻenau ngaahi fiemaʻu, Sīsū. Ko koe ia e tokotaha ʻoku ke hanga ʻo ngaohi e faikehekehe ʻi heʻemau moʻui. Fou ʻi he folofola mo e Laumālie ʻo hoʻo ʻAfio. Ko ʻeku lotu ia, ʻEiki, ke ʻi ai ha kakai hangē ko e toko fā ko eni, ke mau kaungā ngāue mo kinautolu, ke mau kaungā fononga mo kinautolu. Kakai ʻoku mateaki ʻenau moʻui. Koeʻuhi he ʻoku ʻi ai e taumuʻa, ʻoku ʻi ai e ui ʻa e ʻAfiona ke nau hoko ko e lelei ki ha kakai. Haleluia. Kakai ʻoku loto toʻa, fonu ʻi he tui mo e ʻamanaki lelei. ʻIkai ke nau siokita, ka ʻoku nau moʻui feilaulau koeʻuhi ko e lelei ʻo ha taha kehe. ʻIkai ke nau tokanga ki he fakaanga mo e lau, mo e lauʻikoviʻi ʻo kinautolu. Koeʻuhi he naʻe fonu honau loto ʻi he ʻofa ki honau kaungā fononga. Fakafetaʻi kiate koe, ʻEiki. ʻIkai ke nau foʻingofua. ʻEiki, ko ʻeku lotu ia ke ʻi ai ha kakai pehē ʻi homau ʻātakai. Tuʻu fakataha mo kimautolu. Malangaʻi ʻa e ongoongolelei hoʻo ʻAfio. Kaungā ngāue fakataha. Moʻui mateaki. Moʻui fakatōkilalo. Moʻui tukupā. Kae kehe pē ke ulo atu Kalaisi ʻi heʻemau moʻui. Haleluia. Tokoni mai kiate kimautolu. Fakafetaʻi ʻEiki. Fakaivia kimautolu. ʻOmai mālohi. Fakanaunauʻaki kimautolu ʻe he mafai ko ia ho puleʻanga, Sīsū, ʻi he ʻaho ko eni. Ke ʻoʻou pē ʻa e ngeia mo e lāngilangi, ko homau ʻEiki mo homau ʻOtua, Sīsū Kalaisi, ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Haleluia. Hallelujah. Praise the Lord. Thank you, Lord. Lolotonga pē ʻetau fakamamaʻu koeʻuhi ko e folofola tāpuaki ʻo e ʻaho ko eni. Teuʻi ʻetau moʻui koeʻuhi ko e ʻohomohe ko ia ʻa e ʻEiki. Haleluia. Thank you, Jesus. Ko e lea ko ia ʻa Sīsū, ko hoʻomou fai eni ko e fakamanatu ia ʻoʻoku, ʻa e ngāue ko ia naʻa ne fai. ʻIkai ko hoʻo manatu kiate koe, ʻio mahalo pē ʻi ai e taimi te ke manatuʻi ʻa e kuohili ʻo hoʻo moʻui. Ka ko e ngāue ko ia naʻe fai ʻe Sīsū, ko e meʻa ia ʻoku ne fiemaʻu ke ke manatuʻi. Ko e meʻa ia ʻoku ne fiemaʻu kiate au ke manatuʻi. Haleluia. Naʻe foaki ʻene moʻui ʻaʻana ko ʻene ʻofa. Hangē ko ia kuo tau fanongo ki ai ʻi he ʻaho ko eni. Foaki koeʻuhi ko ha taha kehe. Naʻe līʻoa ʻene moʻui koeʻuhi ko koe mo au. Ko ia kāinga, ʻoua naʻa tau maʻu pē kuo tau angamaheni ki ai ʻi he māhina kotoa pē. Ka koeʻuhi ke fakamanatu maʻu pē. Pea ʻoku ou tui ʻi hoʻo manatu ki he ngāue naʻe fai ʻe Kalaisi ʻi he kolosi, ʻe malava leva ke hangē ko e folofola ʻo e ʻaho ko eni, ke ke toe fai ha ngāue ʻoku toe lelei ange koeʻuhi ko ha niʻihi kehe. Fakafetaʻi ki he ʻOtua. Ke tau loto tāpuakiʻi ʻa e mā pea mo e uaine ʻi he houa ko eni. Fakafetaʻi atu ʻOtua koeʻuhi ko ho sino pea mo e ipu ʻoku ʻamanaki ke mau maʻu ʻi he houa ko eni. Fakafetaʻi atu ʻEiki koeʻuhi ko e ngāue maʻongoʻonga naʻa ke fai koeʻuhi ko kimautolu. Ko ia ko ʻemau lotu ia Tamai ke ke hanga tāpuakiʻi ʻa e mā pea mo e ipu ʻi he houa ko eni. ʻAmanaki ke mau maʻu ia ʻe ʻOtua ʻo hangē pē ko hoʻo meʻa, ke mau manatu ki he ngāue naʻa ke fai. Fakafetaʻi atu ʻEiki kiate koe. ʻEiki, ʻoku ʻi ai ʻa e mālohi ʻi he mā pea mo e ipu, ko e taipe ia ʻo e taʻataʻa ʻo e ʻAfiona. ʻOku ʻi ai ʻa e mālohi ai kiate kimautolu ke fakamoʻui ʻa e ngaahi fokoutua ʻoku femoʻuekina ʻi homau sino. ʻOku ʻi ai ʻa e mālohi ai ʻe ʻOtua ke ne maluʻi kimautolu ʻi he vaʻa hala ʻoku mau fononga holo ai mei he ngaahi ngāue ʻa e fili pea mo e tēvolo. Ko eni pē ʻa e maluʻanga kiate kimautolu, ko ho sino pea mo ho taʻataʻa ʻe ʻOtua, ke mau hanga ʻo ʻai ia pea te mau maʻu kiate kimautolu. Fakafetaʻi atu ki he ʻAfiona. Tāpuekina ʻEiki, ka ʻoku ʻi ai ha ngaahi fokoutua ʻi he sino, ʻatamai pea mo e laumālie, ʻio ʻoku mau tui ʻo hangē ko hoʻo folofola, ʻe malava ia ke fakamoʻui ia ʻi heʻemau maʻu ʻa e ʻohomohe ʻa e ʻAfiona. Tāpuekina fakataha ia mo kimautolu ʻi he houa ko eni, ʻa mau ka maʻu ia, koeʻuhi ke langilangiʻia pē ʻa e huafa ʻo e ʻAfiona. Kole kotoa e ngaahi meʻa ni ʻia Sīsū ko ho ʻAlo ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Lolotonga pē hiva mai e kautā ʻa e hiva, tufaki atu ʻa e ʻohomohe ʻa e ʻEiki. Tatali pē ke tau toki maʻu fakataha ia ʻi he houa ko eni. Praise the Lord. While the singers sing some songs, Hallelujah. Havili and I will take the bread and the cup. Please wait, we're gonna partake it together. Hallelujah. Thank you, Jesus. Yes, Lord. Fakafetaʻi koeʻuhi ko ho taʻataʻa, Sīsū. Fakafetaʻi koeʻuhi ko ho taʻataʻa, Sīsū. Praise your name, Lord. Hallelujah. Mālō Sīsū e ʻofa ʻa e ʻAfiona. Mālō ʻEiki. Foaki ho taʻataʻa mo sino koeʻuhi ko kimautolu, faʻahinga angahala ʻo e tangata. Praise your name, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. It washes white as snow. There's healing. There's healing in the blood. Yes, there's healing in the blood of Jesus. Hallelujah. There's healing in the blood. There's power in the blood of Jesus. There's power in the blood of Jesus. Yes, there's power in the blood of Jesus. Hallelujah. Praise your name, Lord. Jesus, it washes whiter than snow. There's forgiveness in the blood of Jesus. Praise you, Father God. Hallelujah. There's forgiveness. Fakakaukau ki he ʻofa ʻa e ʻOtua naʻe fai maʻau, pehē kiate au. Foaki hono ʻAlo koeʻuhi ko koe pea mo au. Fakamaʻa pea fakamolemoleʻi ai ʻetau ngaahi angahala kotoa pē. Tau hoko taau ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua. Hallelujah. Praise the Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Hallelujah. Thank you, Jesus. Fakafetaʻi ʻEiki, fakafetaʻi ki he ʻAfiona. Kolōlia kiate koe. Thank you, Jesus. Thank you, Father God. That the Lord Jesus, on the same night in which he was betrayed, took bread, and when he had given thanks, he broke it and said, "Take, eat. This is my body, which is broken for you. Do this in remembrance of me." In the same manner, he also took the cup after supper, saying, "This cup is the new covenant in my blood. This do as often as you drink it in remembrance of me. For as often as you eat this bread and drink this cup, you proclaim the Lord's death till he come." Ko ia naʻe toʻo ʻa e mā ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi he pō ko ia naʻe lavakiʻi ai ia. Hili ʻene fakafetaʻi naʻa ne pehē, "Mou toʻo eni ʻo kai, ko hoku sino kuo momo koeʻuhi ko kimoutolu. Mou fai eni ko e fakamanatu ia ʻoku." Hili ia naʻa ne toʻo ʻa e ipu ʻo ne pehē, "Ko e ipu eni ʻo e fuakava foʻou ʻi hoku toto. ʻI hoʻomou faʻa inu ia, ʻoku mou fakahaaʻi ai ʻeku pekia kae ʻoua kuo u toe foki mai." Ko ia ke tau maʻu kotoa e mā pea mo e ipu ni ʻi he huafa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Let's all partake the bread and the cup in Jesus' name. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Thank you, Jesus. Praise the Lord. Praise the Lord. Let's sing one more song and we give him praise. We give him honor and glory unto him. Hallelujah, hallelujah, Lord. Thank you, Jesus. Thank you for your love. We praise your name. Thank you, Lord. Fakafetaʻi koeʻuhi ko e taʻataʻa pea mo e sino ʻo e ʻAfiona. Fakafetaʻi koeʻuhi ko ia, ko ia pē homau maluʻanga ʻe ʻOtua. Fakafetaʻi atu ki he huafa māʻoniʻoni ʻo e ʻAfiona. ʻOfa līʻoa ʻa e ʻAfiona. We praise your name, Lord. Hallelujah. Thank you, Jesus. There's power. Hallelujah. Oh, the blood of Jesus. Oh, the blood of Jesus. It washes whiter than snow. There's healing in the blood. In the blood of Jesus, there's healing. Hallelujah. Glory. Name it. Hallelujah. Yes, Lord Jesus, we praise your name. There's healing in the blood of Jesus. It washes whiter than snow. Thank you, Lord. There is power. There's power in the blood of Jesus. Fakafetaʻi ʻEiki, koeʻuhi ko e mālohi ia. Yes, Lord. Mālohi he taʻataʻa ʻo e ʻAfiona. Praise your name, Lord. There's forgiveness. There's forgiveness in the blood. Yes, Lord. Thank you, Father. There's forgiveness in the blood of Jesus. There's forgiveness in the blood of Jesus. It washes whiter than snow. Sing, "Oh, precious." Oh, precious is the flow that makes me white as snow. No other fountain knows, nothing but the blood of Jesus. Thank you, Lord. Thank you for the blood, Lord. Precious is the blood that makes me white as snow. No other fountain knows, nothing but the blood of Jesus. So precious, how precious is the blood that makes me white as snow. Hallelujah, hallelujah, Lord. Fakafetaʻi koeʻuhi ko e ʻAfiona. Mau fakamālō atu koeʻuhi ko e folofola moʻui ʻa e ʻAfiona. Mau lotu pē ʻOtua, hangē ko ia kuo mau fanongo ke ʻoua naʻa foki taʻefua e folofola. ʻOmi ʻEiki e loto toʻa, e loto lahi kiate kimautolu. Koeʻuhi ke mau fai e ngāue kuo ke ui ai kimautolu. ʻA e ʻuhinga naʻa ke hanga ʻe ʻOtua ʻo ui ʻa kimautolu ki he puleʻanga ʻo e ʻAfiona. Tokoni ʻEiki kimautolu ke mau fanongo pē ki he leʻo ʻo e ʻAfiona. Koeʻuhi ko e leʻo ʻo e ʻAfiona te ke ʻomi ʻa e loto toʻa, ʻomi ʻa e loto lahi. Ko e leʻo ʻo e ʻAfiona te ke ʻomi pē ʻa e moʻoni. Fakafetaʻi. Koeʻuhi he koeʻuhi ko e lau ko ia ha folofola, ʻoku lahi he ngaahi filioʻi ia ʻa e loto ʻo e tangata. Ka ko e meʻa ko ia kuo fokotuʻutuʻu, ko Ko e meʻa ko ia ʻa e ʻAfiona kuo pau pē ke tuʻu maʻu pē fakakakato ia. Ko e meʻa ia ke mau tuʻu ai. Tokoni mai ʻEiki kiate kimautolu. ʻOku ʻikai ko e meʻa ʻoku ʻomai ʻe he tangata. ʻOku ʻikai ko e meʻa ʻoku ʻomai ʻe he tēvolo. Ka ko e meʻa ʻoku ʻomai ʻe he ʻAfiona pea mo hoʻo folofola ʻEiki. Tokonia kimautolu ke mau hoko ko e kakai ʻoku poto ʻEiki. Ke mau fakamahuʻingaʻi ʻa e folofola ʻa e ʻAfiona Tamai. ʻOua naʻa mau hoko ko e kakai pē ʻoku mau fanongo, pea ne kākaaʻi ai kimautolu ʻEiki. Ka ke mau hoko ko e kakai ʻoku fanongo pea fai ki he folofola ʻa e ʻAfiona. Tāpuaki mai hoʻo faifekau pea mo e folofola kuo tōkaki kiate kimautolu. Kae ʻumaʻā hono hoa pea ki he fāmili ʻoku mau tekaki atu. Fakafetaʻi atu koeʻuhi ko e teu ʻo e folau, koeʻuhi ko e ui ʻa e ʻAfiona. ʻEiki, ʻoku mau tuku atu pē kiate koe, fai ai pē hono tāpuekina, fakamonūʻia ʻena hū atu, ʻena hū mai. Tāpuekina pea ke hoko ai pē ʻena moʻui ko e maama, ko e hā pē ʻEiki ha meʻa te na fai ʻi ʻAositelēlia, tuku ke langilangiʻia pē ʻAfiona. Tokonia kimautolu ʻEiki e kāingalotu ʻi heʻemau nofo ʻi heni. ʻEiki, ʻoku mau lotu ki he melino, mau lotu ki he uouangataha, ki he feʻofoʻofani, mau lotu ʻEiki ki he Laumālie lelei ʻo e ʻAfiona, nofoʻia kimautolu. Tāpuekina ʻEiki ho kakai. Mau lotu ʻEiki ʻo ʻoatu pē ʻa e kolōlia, tuku atu pē ʻEiki he ko koe pē ia ʻoku taau ke ke maʻu ʻa e nāunau mo e fakafetaʻi. Mau kole kotoa e ngaahi mālohi ni ʻia Sīsū Kalaisi pē ko e ʻAlo ka ko koe homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Praise the Lord. Hallelujah. Ke fai tāpuekina kimoutolu ʻe he ʻEiki. May God bless you all and have a great week. We will see you this coming Sunday. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Sīsū.